Whoa, what the heck is it? Okay, had my audio on my phone on for some reason. Anyway, I'm live. Okay, that's weird. Gives me that delay. Didn't quite go live for like 10 seconds. I don't know what is with that delay. That is totally new. I mean, we noticed it during night rain. Anyway. Okay, I gotta send out going live message. Yeah, today we're doing the Elysian Realm. Even though I was thinking of night rain a lot this past week and a half or so, I gotta say, the cinematic from chapter 25 really stuck with me. I think Moon Halo is my favorite song now from this. It's just so peak. I gotta say, there was a whole lot of like power of friendship type stuff there, but I don't think it was bad or really too cliched even, because honestly that battle was sort of a clash of wills more than it was an actual battle. I just sort of think it fits. Okay, I got that. Okay. Now also making a change to how I deal with ads. Oh. My little Discord thingy isn't... There we go. I don't know why that was going as muted. I mean, you can still hear me, just my Discord image is weird. Anyway, right, little change to how I deal with ads. The ads have been bothering me for a while, like having to take a break every hour for like 3 minutes. And when I just didn't care about them during night rain, that felt so freeing. So I've just decided to ignore the ads. I'm not going to stop for ads, but I have changed the ads to go like every half an hour for 1.5 minutes instead of a 3-minute block. I don't want pre-roll ads, and hopefully at like 1.5 minutes each, you won't miss much, hopefully. And it'll be just a lot more comfortable for me as the streamer. Okay, so let's get this started. The Elysian Realm. So, I didn't think it had, well, I don't want to say this. I didn't think it would let me replay the story stuff from the earlier chapters that was just like the intro chapters. This stuff. But it does have those I can rewatch. They're just hidden. They used to be just you could expand and like check collections, and now it's not here, apparently. I have to go into no, not story missions. Chapter progress, side mission progress for some reason, and Flame Chaser's trials. And there is some interesting intro stuff that I didn't remember, so we're gonna start from the beginning. Let's see. Is there like a quick
recap thing. Where do I see this? Was that? Was that in story missions? No. Story mission progress. Oh, here. Right. Story recap. Okay, so when the Legion Hersher had flung the world into chaos, Hersher of Thunder, Ryan, and May had briefly encountered the will of Honkai. Its active nature made her wonder as to the truth about Honkai. In that moment, it seemed the will of Honkai had placed some thought into her head. If I remember correctly, it was trying to, like, make her want to destroy humanity and all that. To learn the truth, she chose to ask World Serpent's leader Kevin face to face, and at his behest went to the World Serpent's sacrificial grounds. Sacrificial grounds? I don't remember it being called that. Anyway, there she found an ancient place called the Elysian Realm that seemed to have existed since the world began. And there was something about if that was the will of Honkai, then how were they able to overpower that will? And that made a whole lot of sense, because, like, the will of Honkai is massive. How would any one person be able to overcome that? Because stealing the powers back was a clash of wills. Didn't think that was weird. We might find out the truth of that here. Okay, Chapter 1, Newcomer. May opened her eyes and saw a bizarre structure. Pieces of rubble and debris were spiraling upwards around a tower that stood tall, as if it were the center of the world. What is that? May wondered. Hi. A strange voice came to her without warning, close as a whisper and far away as a distant cry. 調子はどうかしら A unique view. 不思議な景色だったわ。これは第一文明起源の建築なの。用途はあなたにとっては前衛的なものかしら。でも私の時代ではごく普通の住宅でどこででも見られるものだったわ。こういう時代断層によるズレも古の楽園を探索する時の一つの楽しみよ。もっと信じられない景色に出会うかもしれないから楽しみにしててね。さて、本題に戻るけど、調子も悪くなさそうだから次のステップに直接進んでもいいわよね。よく覚えておいて。これは初めての試みだからあまりプレッシャーに感じなくても大丈夫。失敗してもお仕置きはないし、うまくできなくても誰も怒らない。心配しないで。私はずっとそばにいるわ。でも、何もせずに投稿するのはあまりおすすめしないわね。途中で諦めたら、またこの会話をもう一度聞くことになるもの。だからせめて、最後まで頑張ってみてね。他に質問は？ Who are you? 状況は大体分かったけど、一つ大事な質問があるわ。あなたは誰なの？冗談でしょ？自己紹介したばかりじゃない。もう、まさか、私をからかってるの？知り合ったばかりの女の子に、そんなことしちゃダメよ。可愛い顔してるのに、あなたったら案外意地悪なのね。What's the objective? 私の目標は何？誰かを倒すこと？それとも何かを見つけ出すとか？目標？目標は特にないわ。これは試み、もしくは授業みたいなものかしら。ここに入ってきた律者は今までいなかったし、律者に教えることも今までなかったわ。あなたにとっても私にとっても初体験と言うべきかしら。とにかく心のままに探索すればいいの。どこまで行けるか私も楽しみにしてるわ。他の英傑の助けがない状況でね。
How's failure defined? 今、失敗って言ったわね。どんなことがあったら失敗になるの？乗り越えられない障害に当たった時かもしれないし、コロコロ変わるループの中で方向を見失う時かもしれない。全部あなた次第よ。精神を集中させるのは簡単なことじゃない。あなたの意識が疲労し始めた時、記憶の解雇も自然と中断されるわ。心配しないで。その時は私がちゃんとその賢い頭を守ってあげるから。No questions. 他に質問はないわ。わかった。じゃあ、早速出発する？ええ。あなたに私の祝福を送るわ。あなたの魂もよりまばゆい光を放つはず。ライデン・メイが繰り広げる古の楽園での大冒険。これより開幕よ。Okay. Chapter 1, Part 2. Signets. これは？こんな話は聞いたことがあるかしら。重圧の中で行った選択こそ、その人の本当の姿が現れるし、 We have a name for the 最終 face. 的にどんな人間になるのかを決めるの。今までの人生で私は何度も選択をしてきた。それらはまるで節目を象徴するターニングポイントのようなもの。私のキラキラと輝く人生の中に刻まれ光を放ってる。それが私の刻印、エリシアの魂の彫刻。私が私である証よ。歴史の中で遠くに行きたいのなら、私が残した足跡に沿って進むのも一つの選択よ。一応私はこの時代の終わりを見届けたものだからね。でも本音を言うと、本当の自分を他人に見せるなんてやっぱり少し恥ずかしいわ。私の記憶が正しければ、ここには13人の融合戦士が残した記憶があると言ったわね。それなら他の人たちの選択を見届けることもできる。だとしたら恥ずかしがることもないんじゃないかしら。メイ、あなたの女の子の慰め方ってその子をさらに悲しませることなの？あなたが言った言葉を口にしてみただけよ。ええ、言ったように私の大事な仲間たちも彼らの刻印を楽園に残しているわ。後継者にゴールへの道を示すために。厳密に言うと私たちの運命は交わったことがあるけど、それは交差した2本の直線で、その先は進むほどどんどん遠くなる。あ、そういうどうしようもない過去の話はやめましょう。私は応援してるからね。メイは遠くを眺める道行く人というより、地図を俯瞰する旅人に見えるわ。他の人たちのことは教えてくれないの？私の口で紹介するより自分の目で確かめた方がいいでしょ。安心して、みんな可愛らしい人たちだからちゃんと仲良くしてあげてね。メイにとっては難しいことじゃない。そうでしょ？その忠告は悲しんでる人のセリフとは思えないけど。だって今自分の心配は余計だって気づいたの。きっといつかわかるわ。メイは私のことほっとけないと思うもの。Yeah, Elysia. The moth insignia failed and succeeded. What? よくできたわね。Back in reality, Elysia was already waiting. 失敗は気にしなくていいの。結果はどうあれ、あなたはここになれ、かつての私たちの旅に近づけているのだから。ほら、あなたの選択によって流れる記憶が徐々に形になってきたわ。この印は火を追うが？そう、火を追うがのバッジ。メンバーごとに一つずつ持っている唯一無二のものよ。融合戦士が初めて集結した日のことを思い出すわ。私、さくら、ケビン、それにメビウス。懐かしい。すべてはあの日から始まったのよね。組織に25年いると金色のバッジももらえるの。誰が最初にもらうか
みんなで賭けをしたけど、残念なことに誰も手にすることはできなかった。火を追う側はそこまで持たなかったから、これはあなたにあげるわ。私はそれのおかげで人生で最も大事な仲間と出会えた。その幸運がメイの元にも訪れるように願ってる。 May took the silver emblem and felt the weight of memory. これは外の世界には持っていけないはずよね。とりあえず保管できる場所を探しましょう。そういえばまだホールの他の部屋を調べてないわね。Okay, Moth Insignia succeeded. よくできたわね。むしろ私の予想をはるかに超えてる。 Back in reality, Elysian was already waiting. あなたがここになれ、かつての私たちの旅に近づけていることが私はとても嬉しい。ほら、あなたの選択によって流れる記憶が徐々に形になってきたわ。この印は火を追うが？そう、火を追うがのバッジ。メンバーごとに一つずつ持っている唯一無二のものよ。融合戦士が初めて集結した日のことを思い出すわ。私、さくら、ケビン、それにメビウス。懐かしい。全てはあの日から始まったのよね。組織に25年いると金色のバッジももらえるの。誰が最初にもらうかみんなで賭けをしたけど、残念なことに誰も手にすることはできなかった。火を追う側はそこまで持たなかったから、これはあなたにあげるわ。私はそれのおかげで人生で最も大事な仲間と出会えた。その幸運がメイの元にも訪れるように願ってる。 May took the silver emblem and felt the weight of memory. これは外の世界には持っていけないはずよね。とりあえず保管できる場所を探しましょう。そういえばまだホールの他の部屋を調べてないわね。Okay, success and failure. This is a roguelite mode. Sort of funny playing this at the same time, well, around the same time as Night Raid. Tell you what, they could learn a thing or two from this, though. It really changes up how you play characters in this mode. You can play them like normal, or you can play them some wacky styles. Okay. Odd shop. これは On the low table stood an assortment of potions, flasks, crystals, and metal objects. But what caught May's eyes was the notice placed below these items. Welcome to Felix's shop. If you're reading this, I'm attending to something important. We'll be gone for quite a while. But everything has a price tag. Just take what you want and put the money in the jar. If you don't pay... Oh no, I'm running out of space. 一軒のお店？どうしてこんな場所に？それにこのフェリスというのは？ Felix's store is something you can find in the roguelite mode. That's probably from running into that. From the distant past one. Ah, my eyes. 私はここよ。おかえりなさい。気分はどう？あら、あまり良くないみたいね。大丈夫。みんな最初はこうだから。時間が経てば徐々に慣れるわ。リラックスして一歩ずつやりましょう。ここがどこか覚えてる？ Try hard to remember. 考えを整理して今まであったことを振り返ってみましょう。支配の律者が倒された後、私はある理由から霊廟の奥に入る権利を手にした。それはヨルムンガンド最大の秘密、祭祀場の一角にある
曲がりくねった通路に足を踏み入れると、未知の暗闇へとつながっていった。渡りガラスが言うに、あそこは幹部たちが洗礼を受け脱皮する場所。道の終点に関していろいろと想像してみたけど、いざ本当にたどり着いた時、私が目にしたのは予想していたものとは違った金色の宮殿。そしてそこで待っていたのが彼女だった。 The girl noticed May's gaze and returned a smile. そんなにじっと見つめられるとさすがに私も照れちゃうんだけど。ごめんなさい。いいわ、許してあげる。少しは良くなった？ええ、まあ。じゃあ私のことは覚えてる？Here, Miss Pink L. 私の記憶が正しければ、あなたはピンクの妖精さん？違うわ。何それ、私のあだ名？あなたってそんな軽はずみなことを言う人だったの？ごめんなさい、違うわ。どうしてか頭の中にそんな言葉が浮かんでしまって。危険ね。それがあなたの心の声かもしれないわ。意地悪な女の子は嫌いじゃないけど、冗談を言うのが急すぎるわ。今度はちゃんと空気を読んでよね。はあ、ケビンったら特殊な体質でも持ってるのかしら。過去だけじゃなく今も彼の周りには意地悪な女の子ばかりなのね。なんだか大きな誤解を生んでしまった気がするわ。はいはい、もう一度自己紹介するわね。今回はちゃんと覚えてよ。また忘れたら私怒るから。私はエリシア。見ての通り見目麗しい少女よ。この名前のようにね。ムーの共通言語でエリシアには楽園、楽土という意味があるの。友達にはエリって呼ばれてるわ。そう呼んでくれても構わないわよ。響きが可愛らしいから私にぴったりでしょ。身分についてはあなたたちの言葉を借りるなら全文明起源の融合戦士ってところかしら。あの英雄ケビンと共に過ごしたかつての仲間よ。 I guess these are stored somewhat out of order. 本物のエリシアは地下数千メートルの場所で青春を浪費したりしないだろうけど、私は彼女が残した一人の分身。彼女の記憶と経歴を受け継いだ記憶体なの。記憶体とはいえ私の姿を見ることはできるし、会話をすることもボディタッチをすることだってできる。だから大して問題ではないわ。古の楽園はもともと記憶の世界だもの。それなら記憶の中にいる私も別に変わりはしない。むしろ都合がいいんじゃないかしら。エリシア。私が初めてこの宮殿に足を踏み入れた時、この謎に包まれた女性はまるで幽霊のように何の前触れもなく姿を現し、私の来訪を歓迎した。正直に言うとヨルムンガンドに長くいたせいか、記憶体の存在にはもう驚かない。でも彼女の存在はやっぱり気になるというより困惑してる。私はケビンに答えを求めた。そしてこれが彼の出した答え。土に隠された歴史こそがヨルムンガンドがずっと隠してきた秘密。 Okay, from the distant past too. この目で見ていなかったら基地の下にこれほど広い空間があるなんて信じられなかったわ。まるで世界が誕生した時からここに存在しているかのような古い建物。May looked at the massive contraption hovering at the center of the hall. でもこの装置はこんなにも綺麗な状態を保ってる。ヨルムンガンドは装置の存在を守るためにここに拠点を作ったんじゃないかと勘ぐってしまうわ。それは私に聞いても仕方ないわ。本当の理由はおそらくあなたをここによこした人だけが知ってる。そろそろ良くなってきたわ。
さっきの続きを話しましょう。About memory link. 古の楽園。私の推測が正しければ、その名はかつての輝いていた文明を意味してる。そして私が目にしたのはその時代の記憶だった。他人の記憶を鑑賞した感想はどう？地震の後の図書館を探索しているみたいだったわ。その場にいるのに乱雑で無秩序。バラバラになったかけらをつなぎ合わせても具体的な絵にすることができない。もしそれがケビンの言う答えなら、あまりにもイメージしにくいものだわ。ケビンに何て言われたの？今の君になら答えを求める資格がある。彼のその言葉があったから私はここに来た。でも彼はやっぱり隠し事をしてたみたいね。ここは探求の地というより試練を行うための場所に見えるもの。鋭いわね。ほら、それがケビンの口が重い理由よ。あなたなら簡単に真相を見つけられるって知ってるから。けど彼は嘘をついていないわ。答え。誰もが答えを求めるためにここへやってきた。何を求めても古の楽園は答えてくれるから。過去の瞬間を刻み、救世主の足跡に沿って遠い未来に向かわせる。それが古の楽園の存在意義。全ての結果の根源はここで見つけられる。ただその過程はあまりにも効率が悪いわ。そう言うと思った。大丈夫。ここにいる彼らが徐々にあなたの考えを変えてくれるから。過去の記憶の中であなたはより多くの疑問を抱くはずよ。あなたの旅にとってそれこそが一番の貴重な贈り物となるわ。ここで崩壊に対する最も大胆な推測をするのもいい。でも事実と比べたらそれは微々たるものに過ぎないでしょうけど。Okay, tell me about the owners of the memories. 初めて会った時、あなたは火を追う13英傑の話をしたわよね。それは全文明の融合戦士たちによって構成された組織であり、ここに記憶を残した人たちでもある。いい線言ってるわ。少なくとも融合戦士のことは知っているのね。彼らは火を追う側の重要な戦力で、敵各社と崩壊獣を融合させたスーパー兵士。ケビンにとって融合戦士の力は律者に匹敵するほどのものだった。客観的で慎重な答え。ちゃんと勉強したのね。あなたはきっと勉強が得意な子なのかしら。それに自信家みたい。あなたにとってはあのケビンでさえ自身と肩を並べるような存在に見えているのでしょうね。そういう意味じゃないわ。怖がらないで。彼の前でもそう言っていいのよ。私もあなたの味方になるわ。それにそれを知っているということはきっとほとんどの融合戦士の結末も知っているんでしょ。第11律者との戦いで大勢の融合戦士が犠牲になったことよね。あの災害に関してはヨルムンガンドにも曖昧な記録しか残っていなかったわ。大勢の犠牲？かなり控えめな記録ね。どうやらケビンもあの日のことを思い出したくないのかしら。火を追う13英傑というのはあの災害で生き残ったたった13人の融合戦士のことよ。戦士というより組織のかけがえのない財産だった。だけどよりによって私たちは次から次へと起きるトラブルを解決するため各地に向かわなければならなかったわ。だから管理の面からも独立した編成を作る必要があった。それにあの約束の惨劇の後、私たちの中で最も傲慢な人もようやく私たちが一致団結できなかったら人類は崩壊に乾杯するって気づいたの。その時美しくて情熱的でさらに実力もある少女が立ち上がったわ。彼女の推進により英傑という組織が誕生したのであった。
誰のことか分かった気がするわ。けどあなたたちは負けた。そんなにストレートに言わないで。痛ましい事実なんだから。言ったでしょ、勝利の前提は私たちが一致団結することだって。だけど結果は明らかだったわ。About Elysia. あなたがここの主人、もしくは管理者かしら。あら、それについては少し考える時間が必要だわ。そう言ったら他の英傑たちを下に見てることにならない？主人。確かにここは私の楽園だけど、私のものじゃないわ。管理者にもあまり興味がないの。でもあなた以外の人に会ったことがないわ。まあそれは私があなたと同じように好奇心旺盛だからよ。ここでも外の世界でも私はこういう役割ばかりだから。私は積極的に前へ出て可愛い来訪者との美しい開口を楽しみたいの。そして私の仲間たちはもっと奥の方であなたを待ってるわ。あなたがここで見る全ては私たち13人の記憶が織りなす印象よ。もし古の楽園を週末が訪れた後の箱舟に例えるなら、ここに存在する私たちはそれが遠くに行くための帆と木、欠けてはならない存在なの。箱舟ね。私からするとその比喩はあまり合ってないわ。ええ、あなたの言いたいことはわかる。箱舟なら13人の記憶だけではなく全ての火種を乗せるべきだって言いたいんでしょ。でも残念、一人の記憶を全て抜き取るなんてこと、ただの人間からしたら耐え難いことなの。あのスーでさえ手術後は長い間昏睡状態になっていたんだから。あ、ごめんね。この名前は一旦無視して。まだ彼のことを知らないでしょうから。私ってば例を挙げすぎね。悪い癖だわ。状況は大体分かったわ。ならよかった。私の説明悪くなかったでしょ。褒めてくれてもいいのよ。ケビンも悪い癖を直すべきね。ここに入ってきた時みんな訳が分かっていないんだもの。私の代わりに新入り用のガイドブックを作りなさいって彼に言ってくれない？いにしえ Sort の of 楽園、 ironic. 記憶によって織りなされる空間だから一風変わって見えるのかしら。私は変わってるとは思わないけどね。それともあなたにとっては過去の全てが新鮮に感じるの？そうかもしれないわ。ならもう一回解雇を行うといいわ。今回は私もついていくわね。あなたの好奇心を刺激するものとは何なのか、私も見てみたいもの。 They keep moving the text box farther and farther to the right. Yeah, I'll get rid of my little Fugi for now. Or well, maybe if I just like make it really tiny. That itty little guy. Oh, hey there, Jeremy. Unused wounds. Broken swing. It's down on our kit. Ah, see, so they overtuned her. Classic. Memory link again. Okay. Okay. そう来なくちゃね。私と一緒にいるのは楽しい。そうでしょ。じゃあ約束ね。 Okay, that was 2, right? Yeah, this is still blinking. Alright, from the distant past 3. メイがここを変わってるって言った理由が分かったかも。現実世界より確かにここは少し歪んでるかしら。見ての通り
古の楽園は複雑なデータ空間で、それを構築しているのは13の流れる意識。そして意識の間にはぶつかり合いもある。例えば現実が白紙だとすれば、ここは複雑な折り紙の芸術品。異なる人たちの認知が記されたページを互いに挟み、折りたたみ、はめ合ってる。同じことでも異なる人たちによって違った姿が見られるわ。その景色を見ると確かに困っちゃうわね。あなたは適切な比喩を使ったことがないんじゃないか So しら。 just a little buff would そうで be しょ。 a little 他の underpowered. 人が本当に理解できるようなそんな比喩を。私はお花みたいに可愛らしい。これは適切かしら。でも別の角度から見るとそれもいいことよ。今まで崖っぷちにいる人たちには思い切り飛んでみるという選択肢しかなかった。でも今は彼らが飛んだ後の結果を見て自分のすべきことを決められる。前人が残した足跡の意味はそこにあるんじゃないかしら。現実にはそういうお試しができるようなチャンスなんてないもの。あなたが適切な比喩を使ったことがないということは十分に分かったわ。まあまあ、そう心配しないで。古の楽園、確かにそれは想像できないほどに巨大な迷宮だけど、私はずっとここにいてあなたが前へと進むための灯火を灯してあげるわ。 Okay. And War Room 1. 人の部屋に勝手に入るなんて少し礼儀がなっていないと思うわ。 That's 6 ごめんなさい。 star? Oh my. あなたの部屋だと知らなかったの。情報室って書いてあったから。 She's already OP. 冗談よ。それに私の部屋だったとしても構わないわ。私たちはそういう仲でしょ。さあ案内するわ。 Beth will once again rule dark teams. どう？メイの探索 Looks like they're に making 少 old しは役立った heroes か more しら。 useful now, though. ええ、多少は。けど気になるわ。ここだけ周りと雰囲気が違うのは何か特別な事情でもあるの？そういうわけじゃないけど、その項目を統合した時のトラブルかな。当時は面倒だと思ってこの部分に関してはあまり口を出さなかったの。だけど今振り返ってみると、担当者とのセンスが違ったとしか言いようがないわね。こういう審査はケビンの仕事 Just だけど、 released final メ item. イも彼の性格を知ってる No でしょ。 voice actor ready. まったく気づいたらこうなってたの。彼ってば第1位なのに。 No voice actor just because of regular stuff or because all the すぎるって思うの。そ recent のせいでみん hubbub, な結果だけを気にしてその過程の重要性をないがしろにしてしまう。 unions and whatnot? 第1位。英傑に順位があるなんて知らなかったわ。言ってなかった？ It only has no VA. 多分すぐに打ち解けたからか、無意識のうちにメイも知ってると思っちゃったのかもしれないわ。あまり気にしないで。ただの数字だから。13人も集まるんだもの。順番がないといろんなことがめちゃくちゃになっちゃいそうだと思わない？じゃああなたは？あなたは何位なの？エリシア。私はね、She seemed to be thinking as a smile crept up to her eyes. 私は13英傑の第2位。ありていに言えば副首領ね。第2位？そう、私があのケビンの次の第2位。融合選手のもう一人の首領よ。そう緊張しないで。火を追う英傑はもともと私の興味本位で提案したものだし、順位というのも基本的に私が決めたものなの。もちろんみんなの同意もちゃんと得たわ。 Okay. Dying Kindling 1. これはエリシアにもらったバッジと似てるけど、重さは明らかにあれより軽いわ。持ち帰ってエリシアに見てもらおうかしら。
Okay. Dying Kindling 2. エリシア、ここにいないなんて珍しいわね。他の場所に行ったのかしら。探してみましょう。What is that when, let's see. Oh, Dying Kindling 1 had this little extra thing here. Its name is Elysian Realm. Let's see. Yeah, learn the truth about the will of Honkai, yada yada. Bride may arrive at a young girl, Elysia, called herself Miss Pink Elf. The second in command of the 13 Flame Chasers. Hope to learn more. By the Moths, an organization that fought against Honkai 50,000 years ago. Preserve the memories of the 13 Flame Chasers. Signets of their souls in the past as a testament to future visitors. Auto have 6-star ascension. Earth melee hero. Alright. 今までとあまり変わらないわね。 It's an elf, Elysia. 今回のお客さんはまあいいわ。とにかくとてもフェアリーランドらしいいろんな物語を残すタイプなのね。多分大人の私が気に入るタイプでもありそうね。何しろ彼女は大きくなった私だもの。さあ元気を出しましょう。これを全部片付けるのはかなり手がかかりそうだし、それに手がかかるってレベルじゃないかもしれないわ。 There's an Elysian Honkai Star Rail. Okay. Cyrene. Huh. Alright. The Elf Keeper's job began from this tedious step of making space for herself among the heaps of papers. That typewriter continued to work ceaselessly. The sound in the darkness could be heard in regular intervals. She's back. He's coming. Got a little bit of a horror vibe there to it. This seemed to be only a minor accident in the typewriter's long-running career. Seemed to be. Kevin's fine on. Not his real name. His real name is Kevin. Green might also be a fake one. Yeah, it may or may not be the same characters from this game. Would just be alternate universes, or alternate universe versions of them. Let's see. Dying Kindling 3. And then from there on, stuff I haven't seen. ここにいたのね。あら、おかえりなさい。 Also Flame Chaser stuff? Elysia waved her hand from the sofa, showed no intention to get up. 座ってみる？エデンのソファーは座り心地がいいのよ。起きたくなくなるくらいにね。大丈夫。立ったままでいいわ。遠慮なんていらないのに。今はメイが古の楽園の主役なんだから。このホールにあるものはすべてメイのために存在してるの。ここは英傑たちの会議長だったって言ってたわよね。だけどなぜか他にも用途があるような気がするの。会議長にしてはくつろげるスペースがあまりにも多いわ。それも私のアイデアよ。ちょっとしたリフォームでチームの団結力を上げる、そういう狙いでね。仕事は生活の全てじゃないもの。たまにはこうして集まってリラックスしながら交流することも必要よ。束縛のない空間ではみんな普段は見せない顔を見せてくれる。
ここで横になって景色を鑑賞するのも素敵な体験でしょ？なんだか過去のことが懐かしくなってきたわ。あ、そうだ。確かこの壁、奥にオーディオ機器とすごく豪華な化粧台が隠されてるはずだけど、まだ使えるかしら？それも誰かさんのアイデアかしら？その話はここでおしまい。とにかく来訪者のあなたたちにとってここは休息するのにちょうどいい場所だから、休みたくなった時や私に会いたくなった時はいつでもここにいらっしゃい。あ、そうだ、もう一つ教えなきゃいけないことがあるの。楽園の中で変わったもの、そうね、燃えているガラス石みたいなものを見つけることがあると思うわ。これのことよね。ちょうどあなたに Stereo 聞きたかった。 system, yeah. Why not? そう、それよ。前に言ったように、古の楽園は記憶によって織りなす世界。けど一部の記憶は私たちそれぞれの空間に隠されてるの。Following Alicia's gaze, May saw a row of delicate, oval-shaped vessels. Time failed to leave any mark on them, and the surface pattern seemed to represent the weight of the souls held within. 公にしたくない秘密とか、情報がないと理解できない物語とか、後継者に残したい言葉とか、あの器に火種を入れれば私の言っていることの意味がわかるはずよ。わかった。ええ、そうだ。一つ目の贈り物は左から2番目の一番綺麗な瓶に入れてね。 Okay. And then that opened up the remembrance vessels. With a level up rewards and unlock special item remembrance sigils. Or complete the story missions in Elysian Realm to unlock remembrance vessels. Check the missions for unlocking. Okay. Okay, I guess she wants me to put one in here. Rewards unlock more story segments. And kindling. I have that already maxed out from running the mode weekly. For rewards and whatnot. Non-story stuff, of course. Like it has its own non-story mode. It's a weekly thingy. Dying kindling to upgrade. Stronger enemies obtain more. Upgrading. Yeah, new requirements. Yada yada. Okay. Okay, so then 2 unlocked here for Kevin. Kevin! Because Kevin's in this realm too. Rumor, coldness. Lucy, you again? No matter what you say, it's still a no. It was you who spilled the beans last time. Wait, there's no cutscene here, is it? Like, yeah, okay. It was you who spilled the beans last time. Huh? I'm the most well-informed person in the base. I guess that's true. I guess I could tell you about it. I mean, it's not like it's top secret. Wait, you must not have seen Kevin much lately if you don't know about it. His side effects are well controlled now. Though he still can't make physical contact with other people, at least he won't accidentally hurt other comrades around him anymore. Back then, after the 7th Hersher incident, I saw Kevin walking alone on a lake. Walking? Yeah, every inch that he passed over was frozen because of his excessively low body temperature. But if you think about it, that's not necessarily a bad thing. For a mantis, it's not a big deal to have a low body temperature, am I right? You must have noticed it too. On hot days, Kevin would become much more popular all of a sudden. Even Dr. Mobius showed up beside him a lot more often than usual. By the way, Elvin, you know anything about the cat that occasionally appears around Kevin? I heard someone else mention it once. What? A cat? How is that even possible? What kind of cat can stand such low temperatures? Whoever told you this must have seen it wrong. The demon.
He's got potential. What say you? Why are you asking me? The green-haired girl put down the files and raised her head to eye the aloof-looking man. Stop pretending, Kevin. I know your relationship with him. And I know you cut him off after you joined the Moths to keep him from finding this place. He's your opposite. He won't agree to work with you. But that assumes we have other options. You'll understand, right? To the girl's delight, the man fell silent. Reptilian eyes glinting, her lips curled into a sneer. It's about time you dropped the good guy act, Kevin. I'm well aware that I've crossed the line. But what about your dear May? Is she any different from me? Oh, there's a difference. She's far crueler and colder than me, because she only makes rational choices. Your rationality is the real monster. You know that, don't you? So I believe that was Dr. Mobius. You actually see the 13 flame chasers and their relationships to each other here. Mobius. Keep an eye, Kevin keeps an eye on Mobius. Mobius is May's follower to Kevin. Or no, Kevin is May's follower to Mobius. Yeah. Mobius the Ouroboros. Artifelis is the shopkeeper. I don't know why, but this is really loud. It's so much louder than everything else. Wait a minute, why is the game audio not... What? The game audio isn't working. What? I have it selected. That is so weird. Why is this not working? Well, now it's working. Oh, maybe it opens a different window when I check that. Maybe that's why. It's only supposed to get audio from the game. What in the world? That would explain why it's so loud. It's a different window, it's not the in-game volume sliders don't control it. That is so weird. Anyway. Elysia. Could be, I guess, maybe. Level 1 claim. Recollections. What do I need? But yeah, Elysia. Need to reach level 2. Okay. あらメイ、また会いに来てくれたの？また？女の子だから恥ずかしがるのも無理はないわよね。わかるわ。お望みなら、今回は私があなたに会いに来たってことにしてもいいわよ。何かトラブルでも起きたの？話してみて。メイのお願いなら絶対に断らないから。もちろん、ただ私に会いたかったと言ってくれた方が嬉しいに決まっているけどね。さすがにちょっと困惑せざるを得ないんだけど、古の楽園にとってあなたは特別な存在なの？それって私が特別綺麗ってこと？それとも特別可愛いってこと？そういうことはよく言われるけど、メイの口から聞けるなんてとっても嬉しいわ。いいえ、そうじゃなくて、古の楽園に来た他の人たちも私みたいによくあなたに会っていたの？もうメイったらそんなに自分を過小評価しないで。それとも何か誤解してる？メイの経験は
他の人とは違うに決まっているでしょ。よく私に会うのはあなたがあなただからよ。その理由についてはメイ、よく考えてみてね。もう分かりきってるでしょうけど。The hand that rearranged the stars. Then we'll rank Sue 7th. Any objections? Kevin, I need your input. Are you still upset about what happened? It's alright, I've put it behind me. You're right about letting the past go. That's why I'm preparing for the future. Nothing to say about the rank of your old friend? Go ahead, speak your mind. Elysia, I don't know what you want. They were standing in a lab flooded with light blue data projections. Elysia had been toying with them. In the sea of data projections, an area had been neatly arranged by her. Her fingertip was poised over a name in hesitation. Kevin, you're acting as though you figured it out. If not, I hope you're at least aware of what needs to be done. We'll be separated soon. As sad as that may be, this is also an opportunity for us to gain the initiative on certain pivotal decisions. What I'm planning is a band of heroes in the last defense of humanity. What do you think of calling it the 13 Flame Chasers? I need you to answer the next question. I'm not sure about the ranking of Mobius. I see the necessity, but you know what the upper echelons think. We can't do this on our own. We can't? Kevin, I'm not happy to hear you say that. When it comes to working with people, I can always get it done. All we need is a good beginning. Just a spark to help us turn things around. Yes, just like this. The poised fingertip resumed its motion. It pushed the name Mobius into the space belonging to the 10th member. Okay. Was there a cutscene? There might have been a cutscene for Kevin. Can I see that? Granting signets. Granting signets should just be the voice lines they talk to you with in the mode. Couldn't be anything important. Hero's memory should be unlocking the recollection. Kevin. Nanika hanasu beki koto ga aru n janai? 必要ない。僕が君をここに来させたなら、話すべき言葉はすでに話しているはずだ。そして話すべきでないことも全てここに存在している。欲しい答えを見つけられることを祈っている。ケビン、私の知ってるあなたは多くのことを隠してた。今の私はまだ彼から何も奪えないし、ここに来たのも彼の意志だってことは認めるわ。でもこれはチャンスかもしれない。ケビンが一体どんな人か見極めるための。僕はケビン、旧姓の命を持つ戦士。それ以外何者でもないんだ。Deliverance. Okay. Let's get to know the others. Oh, obtain this Flame Chaser's signet. Have I not gotten their signets? What? Oh, maybe I need to, like, unlock it during story mode. Oh, I can do Sakura's memory. And Soldier's memory. How about Sakura?
汝の旅がうまくいったかはわからぬが、少なくとも大事ないようじゃな。ええ、この楽園には見たことのない敵がたくさんいるけど、私にとっては貴重な経験でもあるから。それに私の考えが正しければ、それらはかつてあなたたちが戦った敵だったのよね。そうでない敵もおる。ここに来たのは汝が初めてではない。ここに来た者たちは皆そのものだけの印を残すのじゃ。楽園は彼らに影響を与えたが、彼らもまた楽園の環境に影響を与えた。もちろん楽園の中の敵も含まれている。No, I didn't know I had a demo. I'll have to do that. すまない。わらわはこういった曖昧な答えしか出せぬ。もしスーに出会えれば、もっと的確な答えをくれるはずじゃ。なんとなく分かったかもしれないわ。いいな。汝の楽園に対する理解はまだまだ足りぬ。楽園の中の敵と戦うとき、かつてのわらわたちの恐怖と心の影を目にするかもしれぬ。それは敵自身よりも恐ろしいものじゃ。気をつけた方が良いぞ。Up until the 18th? Okay. Maybe I'll try it like... メイドの I could try it tomorrow. It's a night raid. 普通の悪党を殺すこと、どちらが難しいと思う？崩壊獣かしら。いいな。悪党の方 Oh, が I'll 難 have to しい try it here の soon じゃ。 then. どうして？ Not sure when I'll try た it. とえ刹那と等しいほど早くとも、汝は悪党の中 Oh の wait, 悪 it's 意 PS5 only. を断ち切れぬ。 I don't have a PS5. 取り除きがたいものは Well, ないのじゃ。 Rip. Alright, what we got? Yaksha. Yes, the length and frequency of dreams are both increasing. Sometimes I can't even tell them apart from reality. Dr. Mobius, I know that surgery changed me forever, but what did it change? Rest assured that they're normal post-operative complications. You should stop worrying. But Sakura, can you tell me what you've dreamed of in detail? The snake-eyed girl was still adapting to her body. She tried straightening her back and arm to reach the lab apparatuses placed above her, but was still dozens of centimeters short. I've dreamed of growing wings of brightly colored feathers, at times red and at times yellow. I soared the sky with the wings, as if I'd never fall. But in a matter of seconds, my legs had sunk into a mire, and the surroundings became as thick as a mire. Even the light as well. I couldn't climb out of the mire. Soon I felt hungry. I scooped something out and gnawed it mindlessly, but when I came to my senses, I found I was eating the person closest to me. Dr. Mobius, why did I dream of this? Eating the person closest to you? What the heck? That's disturbing. Yeah. Lamel. Yeah, Dr. Mobius, why did I dream of this? Huh? Oh, it's a beautiful scene. She wasn't listening. Her mind was on the test tube high up on the shelf. It was bubbling violently, a sign that it could disrupt the entire experiment. What a drag. Sakura, can you help me out? Sakura sighed and stepped forward. She wrapped her arms around the girl's waist and lifted her up. Finally got it. Good thing it's still usable. Sakura, you can put me down. Sakura, did you hear me? Put me down. I'm sorry, Doctor. My mind wandered off again. Sakura placed the girl back on her chair. They seemed to be waiting for an answer. Doubt eat the person nearby. Classic. I've told you before, they're perfectly normal post-operative complications. You woke up on your own and are talking to me, which means you're fine. Rest easy.
I know what you're anxious about. You're fortunate enough not to have turned into something like Kevin or me. Then I'll excuse myself, Dr. Mobius. Goodbye. With her head lolling, Sakura edged toward the lab's gate. When she was about to cross the gate, she stopped. I know these dreams belong to its will, but I won't turn into it. Turn into a monster because of them, right? It depends on you, Sakura. To me, you're always a human. But to many others, we're already monsters. She did not reply or ask another question. She left. The sound of her footsteps faded away. We were interrupted. Please bear with me. The snake-eyed girl held onto the edge of the workstation while inching toward the enormous locker in the corner. She then opened it nonchalantly. The invading light made the person curling inside squint. Her sweat-soaked hair was glued to her forehead and neck. She was like a frightened animal, trembling and shrinking in the corner. No need to be so scared. It'll be over soon. Dr. Mobius. And what's Soldier's memory? Oh. ごめんなさい、癖でつい。いえ、あなたの力になれるなら、私を別の人だと思ってもらって構いません。別の人ですか。She still doesn't know that that is Fuhua, I guess. それはあなたの記憶の一部になりますか？ここにいる他のものは可能かもしれませんが、私にはできません。私は定期的に自分の記憶をある時点まで巻き戻しています。あなたが教えてくれたこともそこまでしか残りません。どうしてそんなことを？それは本物のファーが決めたことです。私が私であるために長編因子の影響を受け、私の記憶は他の人たちのように薄れたり忘れたりすることはありません。そして私の頭の中で延々と積み上がるのです。それらがどんな影響や変化をもたらすか、私にもうまく説明できません。ですから決められた使命を果たすためには別の手段を使って忘れるしかないのです。記憶体にとってそれは必要なことですから。もしある日突然あなたのことを忘れてしまったらすみません。わかりました。あなたにとって確かにそれはいい選択かもしれません。The last dream. It was time to set off. It was a path that had never been traveled, and they would follow it unwaveringly for tens of thousands of years to come. The ground on which they now stood would become a foreign land, at which they could only gaze longingly from a distance. Are you all set, Kevin? Yeah. Did you doze off? Where's Sue? He has other things to do. He's not coming. Hua, after becoming a mantis, do you still have dreams? Why do you ask? I dreamed of May, Sakura, Elysia. I dreamed of all the people who have died. They told me that only the fittest survive. It makes me hate who I am now. I know how you feel, Kevin, but we don't live just to survive. They paved the way for us, and we still have a chance to start over. Sleep, Kevin. Sweet dreams. Start over? No, Hua. It's not over yet. No matter the cost, humanity shall defeat the Honkai. The cryopods sank down and were overtaken by darkness and silence. Their expedition that would last tens of thousands of years had begun.
I can still unlock some more of these. Is it for everybody? Might as well go in order then. See how much I can unlock with Kevin. また会ったわね、ケビン。雷の律者。こうして見てみると、あなたは英傑の中でも例外ってわけじゃないよね。あなたも含めて、ここにいる大多数の人たちの律者への態度は少し意外だったわ。外にいる時は性格のせいでそんな態度をとっていたのかと思っていたけど、今考えてみると。雷の律者、君がここに来たのは許可されたからだ。事態をまだコントロールできるのであれば過剰に反応する必要はない。まだコントロールできる？ She got her answer right away. Kevin didn't even lift a finger, but the world around him suddenly stopped, froze, and became suffocating. ああ、外のあなたはそうしていたわね。それは君が望んでいるものではないはずだ。余計なことを考える必要はない。僕は務めとして自分がすべきことをするだけだ。君の望んでいるものを探しに行くといい。それが本当にここにあればの話だが。Crimson Ice. By the time the reinforcements arrived, the 11th Herrscher had already been strung up on an inscrutable crucifix, never to make another sound. Even the strongest willed among the warriors shed tears. They believed that this was the end for them, that this would be the grave for all of them, warriors and former friends alike. But victory came ever so suddenly, and ever so incomprehensibly. There was ice, crimson ice everywhere. Although the battle had ended some time ago, the chill that surrounded that man still wrapped the entire battlefield. All the blood that had been spilled upon this land was frozen in midair, trapped like a frozen dark red tableau of sea spray. A violet glow slowly extinguished amidst it all. Even that eternal rose of crystal threatened to wither and shatter in the face of the tragedy before them. Carrying the unconscious girl, Elysia stood before that man. Kevin, how are you going to explain this? This is not the ending she would have hoped to see. Hua will understand. It's just as I said. We had no other choice. Ice and frost spread out like the veins of a leaf under the man's feet. The chill he wore like a cloak grew stronger in an instant. Kevin, you may not wish to admit it, but you're practically an extension of May's will right now. Understanding you is not a difficult thing to ask. Even today, you're just following her orders. I understand that. But look at the people who have fallen. They were your comrades. They believed in your strength and resolve more than anyone. Everyone understands how they would end up from the start, but still they stepped forward, because they believed in you. They believed that you would bring us victory and hope. Look at their faces, Kevin. Will your tears freeze? Their hopes have been forged into the hopes of many others. Were the circumstances any different, I would have made the same choice nonetheless. Cannot cling to the past, Elysia. We're fighting for humanity's future. Hate people who don't keep their word. Gazing down at the girl asleep in her bosom, Elysia lightly tapped her own forehead against the girl's brow. Thanks to you, I can never fulfill my promise to her. She said little else, and taking Hua with her, she turned to leave.
The man stood alone amidst the scarlet icy ocean for a long time. He was the victor, but no one would cheer him. No one would cheer for such a tragedy. Suddenly, the man seemed to notice something. He heard a sound. The sound of breathing. As everyone watched, he raised that greatsword that symbolized destruction, only to break the frozen ground at his feet. As they all watched in shock, he dug patiently until that faint breathing once again reached his ears, and those of everyone else. Can you still stand, Calpus? Calpus is another one of the flame chasers. I'm guessing this is when Kevin killed the Hersher that was Fuhua's teacher, or well, superior or whatever, the person that recruited her, which was previous world Himiko. Fuhua wanted to save her, get her to recognize her humanity again, I guess. I guess Elysia had some part in this. Maybe she was gonna help her. Or it could have been something like promising that everyone would stay alive. But May told Kevin to just kill the Hersher, and he followed orders. What? 天下制裁を初めて鞘から抜いた時、その残存した炎を凍結させたんだ。自分の力で神の鍵を凍結させたの？それができなければ、天下制裁は神の鍵にはならなかった。そう。なら、それはあなたにとってどういう意味があるの？破壊だ。それを私に？記憶体としての僕は、もうこれに形成される必要はない。形成。あなたも後悔することがあるの？知らなかったわ。天下制裁。それがもたらした結果は僕の本意ではない。しかし僕が言った形成は、後悔という意味ではないんだ。君にしかできないことをやり遂げるには、まず君にしか背負えない代償を背負わなければならない。この炎は僕にとってそういう意味さ。あなたが前に言った私には背負えない決断ってこの話のことだったの？律者、君は夢をまだ見るか？自分が救えなかった人、自分のせいで死んだ人の夢を。見るわ。だが僕はもう見ない。Some reminiscences. No, May, that won't be necessary. That's enough. Get behind me. None of them will live. Kevin, we all know that you're not ready yet. Hand the judgment of Shamash to me for the time being. I never expected that L10-461 excuse me, had powers that could wear you down like that. I'm sorry for not foreseeing this unfortunate outcome. But now, time is against us, Kevin. Only by bringing back the Hersher of Fire's power can we possibly annihilate the 10th Hersher. And I've been wanting to tell you something. This is the moment. No, the Key of Blankness puts great strain on its wielder, and you mustn't use it again. Exterminating them has been my mission from the beginning. Kevin, you're a soldier. Of course, if you only had to protect me, I have no doubts that you're capable of it. But if we don't take this chance to wipe them out, we'll never get a second chance. You don't want this to happen again.
Take whatever happens next to heart, Kevin. By the time the auxiliary troops arrived to mop up the battlefield, Kevin's eyes still had a red tinge of fire. Words paled in comparison to the splendor of what he had just witnessed. Is this what you wanted to tell me, May? Yes, Kevin. If someone like me can do it, you surely can as well. No, you'll do better and far surpass the limits of the key of blankness. But to do it, you must know what you're fighting for, which is something greater than yourself. So is that why... I guess that's why he killed previous Himiko? Because he needed the Hersher of Fire's power.ケビン、あなたはあなた自身に会ったことはある？僕がここに戻る必要はない。だとしたら変ね。私の目から見ればあなたと彼は何の違いもない。でもあなたたちには数万年の差がある。時間があなたに何の跡も残さないなんてこと不可能よ。I wonder if the key of blankness is what makes him so logical. 昔も今も変わらない。リッチャの君も思いがけないことがない限り普通の人間よりも長生きする。君の見たもの、聞いたもの、それらが君に残した後はどんどん薄くなる。そして死ぬべき時に君の時間はすでにある瞬間で止まっていたと気づくはずだ。あなたはやっぱり彼とは少し違う。今ので気づいたわ。あなたは彼よりずっと多弁ね。私の知ってるケビンはこうして私と話すことなんてめったにないわ。まるで感情というものが最初から存在しないかのように。いや、それは君がまだ彼のことをよく知らないからだ。ライデンメイ、僕が言ったように過去でも今でもケビンは変わらない。What does he mean by this? Can I just go through all of these? Like they don't have any story stuff? Okay. I just have to unlock the vessel. Alright, the visit. Elysia? You'd better stay in bed, Kevin. You're in a hospital for a reason. Ugh. How did a veteran like you get hurt this bad? What do you want now? Listen to yourself. Can't I come here just to visit an injured old friend? I even brought you a fruit basket. Besides, this old friend of mine might need something from me. Kevin, I heard. That pink-haired killer, her weapon. Was it that blade? It belongs to the moths. That killer shouldn't have had any means to get her hands on it, right? You must be thinking the same thing as me. It was obviously an inside job. I just don't understand, Kevin. What kind of character did you mess with to have such a terrifying killer come at you? Your target was May, not me. Huh. That explains why you were boating in the lake in the middle of the night. You don't look like someone who would have such a hobby, but it makes sense if it was a date. Well, though it may not be obvious, you must know that those projects proposed by May are not approved of by everyone, and some would even be strongly against them, both in the light and in the dark. But I'm curious, what made them decide to take action so soon? Is it the upcoming Divine Key project, or the previous ones that were suspended? Forget it. If you knew, you wouldn't be lying here. Well, I got the info I needed.
I'll leave you alone for now. Take care. I'll come visit you again another day. Wait, Elysia. What's wrong? I didn't know anything about the fact that you guys secretly sheltered that killer. As for who sent her, I have no clue either, I swear. I was just trying to say, Elysia, since you've already finished that fruit basket all by yourself, can you please take the peels and cores with you? Oh my. I wonder if that was about Sakura? I mean, the blade belonged to the moths. Sakura has pink hair. And Sakura's sister was the Cursor of Corruption, so I wonder if it had something to do with that. Wanted to free her sister or something? I feel like I sort of remember something along those lines happening. あなたの霊気は本物のあなたよりもずっと強い。もしかして今の彼は何らかの理由で弱ってるの？それとも君は僕を倒す方法を探しているようだ。どうして？誤解よ。ライデンメイ。自覚がないかもしれないが、君はよく迷いを顔に出す。しかし、さっきの質問の時だけ、君から決意を感じた。そうかもしれない。あなたも自覚がないかもしれないけれど、ケビン。あなたは自分の心に隠された狂気と執念について何も知らないわ。律者が人類のために戦えるなら、人類は人類の手によって滅びることもあり得るってあなたが教えてくれたんだもの。違う。律者は人類のために戦うことはない。彼女はそうだったし、君も同じだ。Or her. Are you thinking of past Himiko? The blind spot. They saved the 9th chair for Kevin, which was the last chair. But instead of taking the seat, Kevin walked past it and stopped behind May's chair. I will not stand against her in any way. You can save that chair for another recruit. Those present were suffused with a pale light. Many were absent. Elysia, Hua, Kalpus. Though they seldom coordinated their actions, it was the first time that several members did not attend a high-level meeting. Those who came each had their own reasons, but chose to remain silent unanimously. They were all aware that an invisible crack was eating away at the organization. After a terribly long while, a thick sneer broke the silence. See, I warned you about this. A discussion that is bound to be fruitless. What a waste of time. Dr. Mobius, please don't say that. Now that everyone's here, let's settle down and let Dr. May explain why she summoned us. The woman put down her glass and clapped her hands together as if she were about to give an order. Everyone cast their gaze upon the chair in front of Kevin. The woman sitting on it seemed so weary and frail. Anyone on the scene could destroy her with ease. Yet her eyes that shone like the stars always struck inexplicable fear into the others. Those who met her gaze could not fight the urge to look away. I do not have much time left. I will get to the point. From a name on paper to the last hope for defending the world, the moths... To be honest, I did not see this day coming when I joined the organization. I cannot qualify to be a mantis, nor will I live long enough to rectify my mistakes. Before we can exterminate Honkai, I will most likely be defeated by the limitations of a human lifespan. Therefore, there are matters I must entrust to you. I wish to hear only the truth today. Everyone, please recall. How did you meet Elysia?
エリシアの話が本当だとすれば、可能性はとても低いけど、記憶体という概念は私の考えよりもはるかに複雑なものなのかもしれないわね。どういう意味だろうか。どう考えてみても、あなたたちは単なる記憶のバックアップのようには見えない。姿や意識、さらには独立した意志まで持ってるんだから。その点だけをとっても難解で複雑な疑問がいろいろと浮かび上がってくる。ただそれら全てをすぐに整理することはできないけど、例えばあなたたちは自分自身の存在についてどう思ってるの？そういうことなら研究者に聞くべきだ。僕は本質や原理といった類の話に興味はない。そうね。あなたが気にしているのは目的を達成することだけ。それは前から分かっていたわ。ただ残念ながら私もあなたと同じように研究者と話をするのが苦手なの。崩壊がもたらした事故によってある場所を早々に去ったから。 The name Sheba Academy flashed across her mind. よしましょう。そんなことはどうでもいいわ。とにかくこれは私の直感だけど、あなたたちは同じように自我を持ってる。でもこんなにも長い時の中で本当に一度も違う考えを抱かなかったの？彼も。 May suddenly caught a certain look flashing across Kevin's face. The same look she had when reminiscing about a certain place. 何か思い出したの？いや、君が言ったように繰り返し説明する必要のないさまつな問題だ。特に話すことはない。Cast in gold. In the depths, the chill in the air surrounding the man befitted the darkness. It was how this place usually struck its visitors. Dark, cold, desolate. You've locked yourself down here again, Naponia. Kevin? I didn't expect to see you here. No, you deserve to be here more than I do. Who should atone for the tragedy of the binding if not you? My time to do so has not come. And you're the only one who'd willingly come here. Go, for the restraints you imposed on Kalpus have been lifted. Only you can subdue him again. Lying is a sin, Kevin. Aponia, you're not the only psychic mantis who survived. As for who lifted the restraints, it was Sue. He did it unintentionally in the tragedy of the binding. Sue, I remember him. He's developing at an incredible rate. But I can't comply with your request, Kevin. The enemies we face now are of a different breed. The restraints are a bridle, a prohibition. It's time we set the beast free again to hunt down new sacrifices for the god. And Kevin, haven't you realized? You already pose a far greater threat to humans than Kalpus. A vicious beast and a butcher with a cleaver. The latter is clearly more terrifying. You can believe whatever you want. I didn't come to squabble. But you didn't come for Kalpus either, Kevin. Lying is a sin. The proposal, the Elysian Realm, we've tested it. The conclusion, it's impossible without you. Only if you and Sue work together can we possibly reach our ultimate goal. Would the god have sent another servant so soon? Why are we rushing to implement a plan that should only be used as a last resort? During the time you locked yourself here, Aponia, humans have lost all cities but 3. I didn't come today. The blade cut through the chains. A flame arose, flickering in the stifling darkness, to discuss strategy with you.
The chains and the darkness will cease to exist following today. Aponia, revert to who you once were. Aponia's another flame chaser. But it sounds like she's referring to the will of Honkai as a god. And I'm not sure if she's... Well, I guess they have her here because she's unstable? Or they had her locked up, maybe? Okay. Maybe I won't go through all of these. Sounds like we're getting into stuff that we should have the other ones unlocked for. Maybe like level 5 or something. I feel like I should do pristine memory last. I don't know. Maybe I should just do some main story. Okay, the Flame Chaser's Trials wants me to check out the archive in the lounge. Wait, what? That takes me to the game mode. Here. This should be the archive, right? Oh. Oh, wait, what? Okay, so I checked that out. It looks like that continued the story. Explore once. Deep sequence one time and reach the 5th floor each time. Well, I guess reach the 5th floor once. Okay. Both his power and his weapon skill, more damage. Total damage. Max SP. I guess I'll just do it normally. So you only have one character, but then you have people that you can summon, like supports, boost your damage and whatnot. Which one's lightning again? More elemental damage. What's the other one? Elemental damage. Or just lightning. Five seconds. Oh, here we go. Artifelis. More elemental damage. Got different support relic things for you to take. Let's see. I want... Felix, or what's the one for combos? I forgot what that is. Oh, Bodhi, that's right. Heavy's a million lives. That. And is Helix? Yeah. Bodhi and Helix.
Roguelike time. 伝染雷鳴の時。やっと私の番ね。今までずっとあなたに会った時のセリフを考えてたの。Narukami. Finisher unleashes 8 bolts of lightning. 行動開始。 Combo unleashes more. 行きましょう。行動開始。 Evasion, decimation. Break. I'll take evasion. Suna. 伝染雷鳴の時。行きましょう。 I am not doing much damage. 吠えなさい。栗から。雷鳴学。千鳥バットン。 There we go. Why are you all over the place?刹那というのは生死の瞬間にだけ見られる奇跡に過ぎぬ。 Let's see. Ultimate evasion boost damage. One's for combo hits. I do need that. 伝染雷鳴の時。これがサプライズ。強風よ、私に服従しなさい。雷鳴学。 吠えなさい、栗から。
Why are you flying away over there? 雷鳴 Hate how those things split up. 一刀両断 吠えなさい栗から千鳥バットン Boost total damage taken by enemies. Yes. This double. Reroll. Yes, Bodhi. Perfect. 電線雷鳴の時 Yep. これがサプライズ。強風よ私に服従しなさい雷鳴一刀両断 I'm gonna make the countdown. Ooh. 強風よ私に服従しなさい雷鳴一刀両断 Yeah, there's no way I'm beating another wave before that. Yeah. Probably because I'm supposed to be using a different character for this week. All right. Yeah. Oof. Oh? I didn't get to floor 5. Wasn't I supposed to get to floor 5? Wild and violent fire seemed... Oh, that's right. Autoplay was on. Seemed to be chasing her steps and trying to pull her back to the world of memory. あら、どうやら彼があなたのことに気づいたみたいね。Elysia stroked the hot metal and the glow dimmed down. After a while, there was only a trace of dry heat in the air. 彼他の融合戦士のことかしら。そういえばあなたを含めて今まで4人にしか会ったことがないわね。別に会えないように隠していたわけじゃないわ。ある理由から来訪者は自分自身と同じ意志を持つ英傑に会いやすいようになっているの。関係を深めたいなら
まずは話が合うことが一番。そう思わない？でも私が初めて会った人はあなただったわ。相性が一番いいからよ。本当に？本当よ。メイは気づいてないかもしれないけど、これはメイの潜在意識がすでに選択したことなの。たまに真逆な場合もあるけど、メイがあまりにも上手にやれているから、相手がメイの存在に気づいてうずうずしてるのかもね。次の旅を始める前に少し準備しておいた方がいいと思うわ。何せこれから会う相手は少し情熱的だから。Feel the Wrath 2 and Flame Chaser's trials. Feel the Wrath 2. In this? Yeah, explore. Go. I want you to do this. Whoops. Hit back. What does it want me to do for this? Just do a mission? I guess I'll go again. I'll do light combat to get me going. This will let me skip the first few levels and build up some power. Oh, please complete Flame Chasers. Is that a different thing? Okay. Oh, I can only use the trial version of her. Okay. That's weird. Wait, what was I using again? Helix and Bodhi. Weapon skill non-burst mode resets all the cooldown. Skill and burst increases total damage. Okay. Yeah, I guess this isn't the normal weekly stuff. It's its own special story mode. 新しい一日は美しい出会いから始まるのよ。Burst mode, bombard costs more, basic attack sequence 5, 3 bolts. Finisher, that's the finisher. I was thinking it was this one. That's the one with the bolts of lightning that I wanted. Let's take that. Okay, only 8 floors. Roll. Oh, I can get another one.
Oh yeah, I'm just gonna blow through this. これほど美しい花は咲く前に枯れるべきじゃない。まばゆい祝福を送るわ。あなたの魂はより光り輝くはずよ。Blessing of Tsukuyomi. 伝染雷鳴の時。The raging fire was consuming and devouring everything. へえ、律者だと。はじめまして、ライデン・メイよ。お前の名前は重要じゃない、 Countess. 律者。それに死ぬ奴の名前を覚える趣味もないからな。So edgy. 続けろ、律者。彼は一体何者なの？まだだ、まだまだ足りない。お前に息がある限りこの戦いは終わらない。律者、お前の実力はこの程度か。本気を出せ。お前が俺に殺される資格があるってことを俺に証明しろ。そうだ、律者。お前が他の場所でしたことのようにこの紛争の楽園を本物の地獄にするんだ。体力を温存しないと。相手は強い。何を迷ってる、律者。お前の本当の狂気を解き放て。その力でこの戦場を征服しろ。崩壊獣たちの反応が普通じゃない。狙ってるのは私じゃないの？だったらなんだ、律者。これは無人の戦場、大滅の道だ。正義かどうか見分ける必要はない。怒りに任せて全てを断ち切れ。全てを殺せ、全てを燃やせばいいんだ。Okay then. Somebody's got anger issues. 遊びは終わりよ。戦う気ならかかってきなさい。戦う俺が本当にそうするつもりなら、お前が今みたいにここに立って俺と話せるとでも思うのか？俺の名は千号だ。ここにいる他の奴らと同じ融合戦士、大滅の命を持ってる。第何位かは忘れた。別に大したことじゃないからな。雷の律者、ライデン・メイよ。律者、崩壊はいつから自分が壊した文明を調べるようになったんだ。私はあなたの知ってる律者とは違う。だがお前は律者だ。律者が人類の力を求めるとは笑える。力を求めるために来たわけじゃない。お前が何を求めてるかなんて俺には関係がないだろう。お前が俺の試練をクリアしたら俺がお前にチャンスを与える。それだけさ。さっきのお遊びも試練と言えるの？お前は俺を怒らせようとしてるのか、律者。そういう複雑なものは嫌いだ。単純な殺し合いこそが最も分かりやすい試練。負けた奴が死んで勝った奴が生きる。そして殺し続ける。簡単だろ。律者、ここで倒れた奴がどれくらいいるか知ってるか？私がその一員にならないことだけは知ってるわ。なら全力でこの楽園で生き残れるようもがけ、律者。そうすればまた会うことになる。今度はお前の本当の怒りを見せろ。そしたら俺もお前の器を試す気になるだろう。万物は焼かれ、己の身も壊れていく。
生死損滅、大滅だけが永遠に燃え続ける。Okay. Losing HP boosts total damage taken by enemies. 行動開始。Boost my ult. 電線雷鳴の時。行きましょう。君の力はまだ完全に覚醒していない雷の律者。かつての第三律者ができたことを君もできると僕は信じている。All boosts elemental damage. And elemental breed. Get a third ultimate. 電線雷鳴の時。Oh, 行きましょう。行動。律者を倒すことは英傑たちにとって難しいことではないが、それを目標とした後継者はみんな失敗した。君がそうならないことを祈っている。restore its 3 SP per second. And now that I've obtained 3, get a special power. First, what is it? Big blade of deliver. And more ultimate stuff? Setsuna. 電線雷鳴の時。行きましょう。敵の隙を見極め、わずかな怠慢も許してはならぬ。機械というものは一瞬で消えるものじゃからな。One more charge, 10% reduced cooldown. It's more evasion stuff. This is the last floor for this. Oh, right now, next floor is the last one. Oh, and they're dead. この Okay. 刹那の命には、わらわが戦場で磨いた技術と看護が凝集しておる。この記憶が汝の役に立つことを願っておる。
boost attack and move speed. Sure. That's right, I can choose another. Boost total damage taken by all enemies. Or we'll do a special evasion every 10 seconds. It's Benares. Lamau. Easy baby mode. その顔を見るに、もう1000号にはあったのね。あの男は何なの？記憶を残すことを選択した融合戦士なら交流の仕方ぐらい心得てるものだと思ったけど。正確に言うと当時の彼には他の選択肢がなかったんだけどね。まあそれは置いておいて、ほら私たちの時代にはメイのように美しく優しい律者がいなかったから私たちにとってこれは未知の体験なの。みんな律者と友達になるなんて初めてなんだもの。そして戦後、彼は内向的な人だからもう少し時間が必要なだけよ。内向的？他の人に対してはあんな感じじゃないの？あんまり変わらないかも。わかったわ。けどある意味全文明起源のイメージにぴったりだった。それは困るわ。悪い印象を残したかしら。悪い印象の意味を知ってるのね。まあまあ、とにかくこれをあげる。この本が必要になると思うの。1000号の仮面にまつわる100の謎入門からマスターまで。作者エリシオ。ゼロから1000号と仲良くなる方法を教える本よ。簡単で分かりやすいから誰でもすぐ実践できるわ。火を追う蛾ではこれは生きるための心得と同じくらいの必修科目よ。これがあれば安心して彼に話しかけることができるわ。万が一失敗しても大丈夫。アフターサービスもちゃんと用意してあるから。Okay. Okay, so now I just go deep sequence like normal. I wonder if my Kiana can do that. This is the Kiana at the end of chapter 25. For sure, Flame Scion. Do I have enough to make the next one? Might have to do some inventory juggling. Let's see, these do I like disassemble these now, okay. Oh no, it's fragments.
Let's see, I need 100, I think. So, oh wait, I don't need that many. Swap out. Let's borrow these for a moment. Actually, maybe I could use a weapon skill. Let me just borrow those for a moment. Rip Hirsch of the Void. That is the one that turns into... Yeah, okay. Pull that up. Still need to upgrade this one. How am I looking? That's not terrible. Can I get some more fragments? Good enough to level her up. Where's she? There we go. Nope, I can't. Oh, 1 minute. Oh, I had myself muted there. Anyway, I just want to check out the current event because it refreshes every 12 hours. That's like, do capitalism, buy things low, sell them high. There's a little bulletin board that says, like, upcoming, this thing is going to happen. And then you're supposed to, like, make a guess and buy things that'll be going up in price later. But once again, the game audio is not playing, I guess, because it's a different window, technically. Let me see if I can change that.
Wait, why is that? No? Oh. Here, I can just do this. There we go. Now just play audio. Okay. Let's see, what do we got? Prices of antique vases increase. Green tea prices have dropped. Buy green tea. Prices have dropped. I see prices of artifact toys have dropped. Buy some of that. Oh, I need to get some stuff out of the warehouse. Let's see. Bonsai trees have gone up a little. Sunglasses have gone up quite a bit. Oh, what's this? Manufacturers. Yeah, the background is Senti and a friend. Well, yeah, I guess it's sort of a spoiler character. Anyway, Senti's running a business to recover from some debts that she incurred trying to play hero. Come greet me, the Hersher of Sentience, your friendly merchant. Isu telling stories instead of making sales? Do that, the name of the legendary business maverick Hersher of Sentience shall be sung by children everywhere. Da-da-da. Why are you in such a good mood today? Susheng, let me tell you the truth. As of today, your master's financial loss simulation class has come to an end. So you're saying we've earned enough money to compensate for the damages to the shops? Not only that, we've got money left. You could never make such a fortune even if you ran fortune-telling stalls for years. I thought being stuck in Yunjin was bad luck, but it turned out to be a stroke of fortune. Aha! I'm in a good mood today, so let's skip a day of work. I'll treat you to a feast at Breezy Dining. Oh, thanks so much, Senti. Though being invited to my restaurant does sound a bit strange. In the last event, Li Susheng opened up a restaurant. With our current wealth, buying a few more restaurants won't be a problem. Now, come on, give me the money bags. So, show Susheng our assets. How is this little guy? Cow? That bird. Actually, some men in black wearing sunglasses came to the warehouse this morning. They claimed to be your creditors and got the warehouse key from Chow. After that, they emptied all the bags. What? Creditors? Why didn't you stop them? They had all the credentials, so I let them in. I even thought you were really thorough in hiring actors to play creditors in this story. Hold up, I did the math. We should have money left after clearing the debt. How dare they clean us out? They gave a full explanation for that too, saying they had to collect this much after deducting interest and storefront rent. I went through the calculations. It checked out. Loaning money brings in more profit than selling goods, huh? Don't worry, Senti. Look what I have here. Spare change. Is this what they left behind? I asked them to pay us for our efforts. We've been working hard for days, so it's only fair to get some compensation, right? I've also saved up some money as payment for your guidance. Observing the world and helping those in need is also a form of training. Thanks for teaching me this. As for this money, you can decide whether to treat ourselves to a nice meal as a reward for our hard work, or invest in some weapons to start over. Besides, our hard work has made us legendary figures in Yunjin's business world. As long as we keep our reputation up, there will always be goods to sell. You're right. But why start with weapons? Is this really legitimate? Huh? Shouldn't we start with smashing shops and incurring debts? No need to start over from that mess. Oh my.
Okay, antique vases went up in price. Phoenix figurines, keep them a little longer. Oh wow, there's still a lot more to get. Not a lot, a little bit. Anyway, tracksuits are down in price, buy them now. Let's see. Furniture shop warrior to mountain warriors coming soon. The movie is set in mountains. Fans are worried that the protagonist might lose her advantage of turning surrounding objects into weapons. I'm thinking buy some infinite intimidators. They're like some kind of cotton weapon. Movie set in the mountains. These are also a little cheaper than usual. Let's get some hiking sticks. Senti stars in an anti-fraud video impressing citizens with convincing acting. I don't know what that would be. I'm filled up anyway. Stonks. Okay, anyway, back to the Elysian Realm. So I just need to go in, and I want to use Yana's new suit, the Hersher of Flame Scion. It's elemental damage up. Well, what about fire up? Or fire damage. There we go. Boating. Helix. I don't know about... that's right. For Flame Scion, since she loses health a lot, it's good to get Decimation, which is Kalthus. And it's fitting. Where is it? The chains, there we go. Okay. 美しい世界を守るために戦うよ。 Wow, what are these again? Every black hole created, restore HP, deal bonus damage. Black holes deal more fire damage. Innovation creates an additional black hole. Black hole ends, smaller black hole is generated. Let's get heat flow. I want decimation. Lower your HP and higher the total damage. Yes. Decimation again. Max HP increase. Let's see. How about we get some ultimate stuff? Ultimate boosts damage. Store SP. Ultimate again. Elemental damage. Yeah, I want Blade of the Deliverer. Increases my buffs. I don't want these. Well, SP buffs. Want to restore SP. There we go, double decimation. Lower HP, higher physical and elemental damage.
Losing HP increases damage taken by enemies. Leads a charge, unleashes blood boil, adaptive damage to a large area. Current HP cannot exceed. No, let's not do that. Let's do fight, struggle, and decimation. Okay. Ooh, I can get another special buff. I am not doing very good damage. That drains my HP, and the lower HP I have, the more damage I deal. And then eventually my ult starts restoring HP. That's the cycle for this character. Oh yeah, I'm not gonna have enough time. I don't have all the right stuff for this character. And I'm playing on hard mode. That gives the best rewards, so... Not using the characters I usually beat this with. Because they're sort of spoilery. Well, I beat the first phase. It's something. Yeah. I just got to the second phase. Pain. But that at least continues the quest line. これは歌声？エデンの歌声よ。エデンについては話したことあるわよね。エデン。その名前は確かあの時の会話で聞いたわ。During the conversation in the lounge. 休憩室の案内をしてくれた時よね。確かあの時、 Yeah, 彼女の Eden's 話をしてい furniture. たわ。私の言ったことをちゃんと覚えてくれているの。エデン。彼女のことは何て紹介しようかしら。ここにあるすべてはエデンからの贈り物。彼女の協力がなかったら、古の楽園は計画段階で中止になっていたかもしれないわ。彼女は慈善家なのね。それもあながち間違いではないわね。彼女が有する富と名声は英傑の中でも右に出る者はいないから。モデル、アーティスト、ミュージシャン、ブランドの創立者、デザイナー。文明が末日を迎えるまで彼女は表の世界で様々な肩書きを持っていた。
私が可愛いの化身なら、エデンは美の代名詞ね。彼女は人々の美に対する願望であり、それを極めた人でもあるの。彼女はあの時代の一つの象徴、世界を照らすスーパースターそのものなのよ。世界のスーパースター？融合戦士にそんな人もいたなんて知らなかった。はあ、口がうまい私でも彼女の良さを伝えきれないわ。そうね、自分で会いに行ってみたらどう？そうするわ。彼女は私たちに負けないほどの美貌の持ち主だから、夢中になりすぎないように気をつけてね。Okay. You hear the melody too. What was it? I think it was versus Calico, yeah. No. Helix. Bodhi, there we go. Right, papers. 伝染雷鳴の時、このこれほど美しい花は咲く前に枯れるべきじゃない。まばゆい祝福を送るわ。あなたの魂はより光り輝くはずよ。Bombard do major damage. 行動開始。行きましょう。行動開始。伝染雷鳴の時。行動開始。私のことうるさいとか思ってないわよね。それともエデンみたいな静かな人が好きなのThere we go. Max Sorcerer Charge doubles. You can get even more. I don't think Elysian gives you a special free one though. Special one when you get 3. Oh. Didn't get the dodge right. 行動開始。強い花は嵐で色あせることはない。あなたの決意もきっと窮地の中で本当の自分を咲かせるわ。And then the finisher. Buff the ultimate. 伝染雷鳴の時。後継者に何か伝えた方がいいとエリシアに言われたが、君に教えられるものはない。言葉の力を信じて疑わないのは彼女だけなんだ。Boost total damage. Elemental breach. Meet new friend time? 伝
雷鳴の時、行きましょう。Crisp notes were dancing between the keys, like an ode to the dawn and an elegy to the dusk. 星空の色は汗、杯も乾いた。王よ、なぜこの荒れ果てた国に残るのです？あの外貨を奏でるため、あの真理を手にするためさ。あら、ごきげんよう、来訪者。ごめんなさい。ちょっとぼーっとしてたわ。いいえ、邪魔してなければいいんだけど。私はライデン・メイ。はじめまして、メイさん。火を追う英傑第4位。黄金の命を持つエデンよ。黄金？そう。エリシアがつけてくれたの。多分、私の持ってる富のことを指してるんだと思うけど。確かに、私は王宮のような場所に住んでたし、唯一無二の美酒や美食も口にしてきたけど、そんな風に自分を評価したことないわ。私はただステージに立つ歌い手。観客たちのために輝く光に過ぎない。あの無限の富も、この黄金の命も、他人が好意で私に送ったものに過ぎないわ。今のって。落日後の王国、その最終幕。私たちの時代のオペラよ。あなたが出演していた曲なの？そうね。あの時の舞台は輝いてたし、観客たちの歓声も熱を帯びてたわ。懐かしい時代ね。でも、崩壊が発生して、あの時代は死んでしまった。セリフと同じね。星空が暗くなり、杯が乾いていく。ごめんなさい。亡くなった時代に謝る必要はないわ、メイさん。あなたはあなたの望む答えを求めなさい。ここのすべては過去のものだから。でも、機会があったら、その時代の曲も聴いてみたいわ。そう言ってくれてありがとう。機会があれば、いつかきっと聞けるわ。でも今は、旅を続けましょう。あなたの奏でる旋律が、この美酒のように、奥深いものになることを願ってるわ。あなたの照らすものを照らし、あなたの手にするものを手にしましょう。世間の求める富と輝きがその身に集う。これが黄金の命。Okay. Restore SP per second. 敵は見逃しません。電線雷鳴の時、行動開始。雷鳴が君の力はまだ完全に覚醒していない。雷の律者。かつての第三律者ができたことを。 Yeah, I used that before. Okay. Boost elemental damage. Alright, I can choose a special signet. Reroll. Evasion. Ultimate. Ultimate. 電線雷鳴の時、行動 I 開 don't 始。 know if I'll ever use it, but these guys are too weak.
Oh hey, chance to use my ult. 強風よ、私に服従しなさい。 And they didn't die instantly. Wow. Okay, but now they die as soon as I laser beam. 律者を倒すことは英傑たちにとって難しいことではないが。Okay. Extend duration of final battle. Restore SP per second. Final floor. 電線雷鳴の時、行動開始。まずい。 Ah! 行きましょう。 吠えなさい、栗から。 My dragon's bigger than your dragon. Just kidding. 千鳥、バットン。 But it does do more damage. 雷鳴に全ての罪を洗い流してもらいましょう。 Eden is much more accepting. Eden was holding her goblet and leaning against a chair. エデンこっちこっち。え、エデンは今酔っ払ってるからすごく可愛くなるわよ。 Huh? 見てて、エデン。あらエリー、ごきげんよう。ねえエデン、フェリスから聞いたけどまた彼女に綺麗な宝石を送ったんでしょ？ええ、ターコルの民族劇場で議員たちのために出演した時、議長がくれたものよね。覚えてるわ。あのルビーは不純物が少なく、あの地域でしか手に入らないものよ。フェリスが気に入ったみたいだからプレゼントしたわ。まあきっと綺麗な宝石だったのよね。見てみたかったわ。エリー、フェリスのところに行けば見られるわ。それより今はこれを見て。このアクアマリンは不純物が多いけど、制作者は大自然と張り合うかのように宝石をより輝かせようと、こういうローズカットを発明したの。これは世界で初めてローズカットされた宝石よ。もし気に入ってくれたらプレゼントするわ。本当に？ありがとうエデン、大好きよ。いいのよエリー。そういうのは私にとってただのものに過ぎないから。 Elysia returned to May. ねえ、可愛いでしょ？エデンが酔っ払うといつもこういった話をしてプレゼントしてくれるの。そんな風に見ないで、後でちゃんと返すから。まあだいたい受け取ってくれないけどね。Okay, explore once. Surely this time I'll win. I wonder if I can do it with Sinti. I don't know. He can do decent damage, but I'll give it a shot. Let's see, what do we got for physical damage? That's right. Full damage. Could work. What about this? Never used her before. What about Sue? Bodhi.
私に任せれば失敗はさせません。飛べ。One combo attack. This feels okay. Combo attack summons an illusion rock. Illusion has 400% of boundaries at stake. This is the only one with plus. Let's try Blessing of Ego. 休息も必要です。The old breaking buffs. Rend on hit. Oh, some more special buffs. No attach sword, blade, boost total damage. Do that since I'm trying for combo stuff. Ultimate inflicts more rend. More damage per rend. Want to rend herself. Reroll. Ultimate buffs? Boost physical damage. Ultimate buffs boost total damage. Come on. Ultimate. So breach. Store SP. And 40 times now. Just go with the regular. Okay. Out of rerolls. Silver zoned. 私に任せれば失敗はその分際で弱すぎ。 Yeah, this damage isn't looking great. 弱すぎ。殴れるものなら殴ってごらん。弱すぎ。はあ？廃墟の剣。弱すぎ。弱すぎ。私は全てを変えます。弱
I don't think I'm gonna have enough time. Well, this did better than Flame Scion. Alright. Oof.違う気がする。こうしてみようかしら。目を閉じて何してるの？メイ？もう私ったらメイが来てるのに見えてないなんて。ごめんなさい。メイは私と同じように輝いてるからそういうミスはありえないはずなのに。目を閉じてるから見えなくて当然でしょ。そう、結局何も見えてないのよね。だから余計気になってきたわ。彼は一体どうやってるのかしら。彼？あら、興味があるのね。一緒にやってみない？失礼するわ。あ、待って、冗談だから。はいはい、からかったお詫びにその筋の専門家を紹介するから。典型の数、13英傑の中で最も知恵のある人。少なくとも本人以外はみんなそう思ってるわ。彼はいつも来訪者に善意を持って接してきた。だからきっと仲良くなれると思うわ。あ、そうそう、彼が目を閉じたまま見える理由が分かったら絶対に私に教えてね。Tiffany 2. Was I and there. Elysian 雷鳴の時。よく考えたら私はあまり戦場に出ないからせいぜい乙女ってところかしら。ねえ、どう思う？ Okay. 行動開始。行きましょう。Elysian 雷鳴の時。すまぬ。汝をいろんなものと重ねて見ていたのやもしれぬ。That line makes so much more sense now. Double images. Because she was fighting to control the
Honkai urges within her. Okay. Need to stay clear if I draw him into the enemy mob. What? Quantum cannon attacks and break one layer of quantum shield. Oh.そういえばどうして私の刻印だけ金色なのかしら。エデンは怒らないわよね。まあエデンは優しいからきっと怒らないでしょう。Sure. 電線雷鳴の時、行きましょう。こう行きましょう。行動開始。雷鳴学強風よ、私に服従しなさい。千鳥バットン。強い力はより多くの責任を意味する。同時に大きな代価を意味するんだ。Double damage. Elemental damage. Alright, time to get a new friend. 電線雷鳴の時。As time quietly flowed by, another leaf drifted off the Bodhi tree. ようこそ、来訪者、ライデン・メイさん。君の来訪は予見してたよ。私の名前を知ってるの？この古の楽園では、万物はすべて認知によって生まれる。この世界に来た瞬間から、君も認知の一部なんだよ。はじめまして。僕は先行者。火を追う英傑の第7位だ。でも、できれば、君には名前の数で僕を呼んでほしい。あなたが典型の名を持つ融合戦士なのね。肩書きはただの目印だよ。そのせいで、君の認識に影響を与えたくない。君も僕も、同じ志を持った求道者なのだから、名前で呼び合おう。何かの規則なのかと思ってたわ。エリシアも随分と気にしてたみたいだったから。エリシアのこだわりには彼女なりの理由がある。肩書きは組織が生まれた時に欠けてはならない意味を持つ。彼女に先見の明があったからこそ僕たちは存続する機会を手に入れた。しかし君にとって僕たちは過去の影。その因果もとうに消えた歴史となっている。だから礼儀にこだわる必要はない。君には探すべきもっと大事なことがあるはずだ。The man opened excuse me, opened his palm and sent a new leaf drifting away. 来訪者よ。封じられた過去を追い求めるのなら、菩提の葉に従って進むがよい。これは、幾千万とある運命の中で、君に、各社の道を教えるものだ。私に試練を与えるつもりはないの？苦難は試練だが、安らぎもまた試練さ。君への試練はとうに始まっていて、これからも続いていく。
見て、聞いて、感じる。足を止めるたびに、選択をするたびに、君の自我は鍛えられる。いつか、君の求めた答えが、君の心に現れる。そして僕は、この世界と共に、君の旅路を見届けよう。諸行無常、すべては因果応報。刹那消滅は、無限法要に過ぎない。さあ、この無限の光の中に足を踏み入れるといい。これが典型の命。Who's never taken by enemies? 行動開始。行きましょう。行動開始。電線雷鳴の時。私の刻印があればあなたは負けない。負けても大丈夫。私はホールであなたを待ってるわ。Max charge double.電線雷鳴の時。行きましょう。雷鳴。強風よ、私に服従しなさい。シドニー、バットン。これらの刻印が私たちを導いてきました。そしてそれらがあるせいで、最初から私たちの結末が決まっているんです。Total damage up. And elemental damage up. Enemy time. Or well, boss time. 電線 They're all 雷鳴の enemies. 時。行動開始。 And it's Benares again. How dare you fly over there? Benares? Meet the cooler Benares. 雷鳴に全ての罪を洗い流してもらいましょう。彼に会った。そうよね。各社という名前通り超越した人だと思ったわ。それで彼は本当にメイのことが分かった？目を閉じたままなのに？いやいや、気になっただけよ。会話するときはメイの名前を呼んだりする？初めて会った時以外は来訪者って呼ばれてるわ。メイに対してもそうなのね。どうしたの？考え事してただけ。あ、わかったわ。ずっと目を閉じてるせいで
本当は誰と話してるのかわからないのね。名前を間違えたらまずいから、いつも来訪者って呼ぶようにしてるのよ。うん、きっとそうだわ。Wait, what? けど、どこか違う気がする。知りたいわ。スーはどうやってるのかしら。 Hold ま on. さか、それが融合戦士としての力なの？ Apart from the first encounter, he only calls me visitor. Confused, but it seems like May's finding something wrong with what Elysia is saying. That day, May saw torment on Elysia's face for the very first time. Elysia can help complete this exploration. I can skip. Yeah, okay, I'll just skip that because it's just doing a regular battle. Talk to Elysia, Sakura, and Kalpus in the hall. About Elysian Realm 1. 確かに汝は特殊な存在者。人類側にいる律者はそういないからの。それで？いや、用心した方が良いと言いたいだけじゃ。さくら、話したいことがあるならもっと分かりやすく話して。わらわの考えすぎやもしれぬ。わらわが心配してきたことは今まで一度も起きておらぬからの。それでも特殊な来訪者が現れるたびにこうして忠告しておる。続けて。これでしまいじゃ。ここらしいわね。自分で聞くから、特殊な来訪者についてもう少し例を挙げてくれる？全身が機械に変えられ、通常だと精魂の覚醒ができぬものを見たことがある。ある意味では汝よりも特殊やもしれぬが。どうして特殊な人ほど用心しないといけないの？メイ殿は火を追う蛾のことも、それが崩壊に勝つために作った計画のことも詳しく知らぬのじゃな。そうでなければきっと古の楽園の存在意義があまりにも単純だということに気づくはず。あのメイ博士のことじゃこれが役に立つ計画とは思わんじゃろう。この古の楽園の存在には別の目的があるとあなたはそう考えてるのね。ある意味では火を追う蛾のどの計画も別の目的があるとは言える。その目的が一体何なのかほとんどの人が知らぬだけじゃ。だから用心せよとそう忠告することしかできぬ。何に気をつけた方がいいの？影じゃ。影？そう、影じゃ。火を追う者たちは灯火を追って前に進んでいたが、灯火は彼らの後ろに影を残した。気をつけるのじゃ。火を追う蛾の影に彼女はここにおる。それに我らは感じる。彼女がもう汝を狙っておることに。That is worrying. Tragedy of the Binding 1. 律者、お前が欲する力は見つけたか？私が求めてるのは答えよ。力が唯一の答えだ。ケビンがお前をここによこしたんだろう。奴は説明しなかったのか？
お前彼が私に何かを説明することはめったにないわ。あいつは忘れたのか。いや、俺ですら覚えてるんだ。あいつが忘れるはずがない。約束の律者がもたらした悲劇をあいつが忘れるわけがないだろう。約束の律者。律者、一つ忠告をやろう。力がなければお前に進み続ける資格はない。いや、生きる資格すらないんだ。約束の律者のことはあまり話したくないみたいね。うん。About Eden. そのグラス、エデンからもらったの。でも高そうだから彼女に返そうと思ってたところよ。彼女の贈り物ならそのまま受け取るがいいさ。気前のいい彼女はいつだって持っているものを分かち合おうとするからね。彼女のことをよく知ってるのね。僕だけじゃないさ。僕たちの時代で声楽の歌姫の名前を知らない人はいないから。彼女はあるチャリティーコンサートで一躍有名になって誰もが知るスターになった。彼女の才能は彼女に莫大な栄誉と富をもたらしたが、彼女は芸術に夢中でね。金のトロフィーを誰かにあげることもあったよ。そんなことが。ただそういうところはかえって美談となり、彼女の才能はステージを重ねるごとにより眩しくなっていったよ。弦の上の天使、聖堂の演奏者、天国の歌声。彼女は数えきれないほどの栄誉と名声を手に入れ、厳しい評論家でさえ彼女を最高の褒め言葉で称えた。でも彼女本人が一番気に入っていたのはやはりデビューした頃に使っていた芸名エデンさ。エデンのその最初の楽園。彼女がその言葉に今の意味を与えた。彼女の作った世界はその時代の最も輝かしい楽園だった。Alright, talk to Elysia. Pristine memory number 1. 昔リーダーになる器じゃないってそう言われたことがあるわ。それを私に言いたかったの？その人は間違ってないかもしれないわね。私もそう思う。認めるとは思わなかったわ。だって私厳かな場面はあまり得意じゃないし、堅苦しい人間関係も好きじゃないから。だから私と一緒にいるときはもっとリラックスして気軽に接してくれていいからね。それでもあなたは第2位になった。だって副首領っていう輝かしい肩書きを誰かに譲るつもりはないもの。Back. Elysia can help. Skip the exploration. Alright, talk to Ellie, Kevin, and Sakura. Ellie. Elysia, okay. About Elysian Realm 2. 想定外のことがなければ何時もケビンの許可を得て楽園に入ったのじゃろ。ええ、答えを求める資格があるって言われたわ。それ以外は何も。ケビンは相変わらず何事も直接話さぬのじゃな。彼は汝のことを仲間として見ておるのか？あなたの腰にあるその刀、あなたにとってそれは道具？それとも仲間？あなたの答えがケビンの答えよ。それでよい。少なくとも確認できたぞ。ケビンは嘘をつかぬ。仲間に対しても敵に対してもじゃ。
彼がそう言ったなら彼なりの理由があるのじゃろう。ただ13英傑の刻印の他に何を探すべきなのかはわらわも知らぬが、古の楽園は結局のところ過去の墓でしかないのじゃ。過去の墓。そのために私はここに来たわ。Says Eden about Sakura. もうさくらに会ったらしいわね、メイさん。ええ、彼女は決断力のある人だった。戦場に慣れてるような鋭さを感じたわ。彼女は火を追うがに入る前から百戦錬磨の戦士だったからね。でもメイさんとさくらは少し似てる気がするわ。え？私が？ええ、あなたたちには戦士としての覚悟があって、誰かを守るために戦う優しさもある。私にはわかるわ。さくらもこんな感じだったの？あなたにはいつかわかるわ。さくらの心は私たちが想像するよりもずっと優しい。そしてずっと脆いかもしれないことを。Alright, Kevin. About the tragedy of the binding. 全文明の約束の律者の話を聞いたことがあるの。詳細は話してくれなかったけど、当時は一体何があったの？惨劇、そして微々たる勝利だ。そういう曖昧な言い方はやめて、ケビン。私が知りたいのはもっと具体的な真実よ。君が探求すべきことは他にあるはずだ。すでに支配の律者にはあったわ。今の世代の律者は変化していて、前の世代よりも強くなってる。私の知ってる情報だけだと、あなたたちが対峙した約束の律者はとても勝てるような相手じゃない。この世代の約束の律者が降臨する前に、もう少し情報が欲しいの。約束の律者、すまない。あの作戦で得た経験は参考になるようなものではない。あなたの方法は私では無理なの？君ならできるかもしれない。しかしああいう状況に必要な決断は今の君が背負えるようなものではない。Elysia? Anybody else hiding around here? Alright. Not up here. Nope. Nobody up there. Pristine Memory 2. あなたが副首領という肩書きで満足するような人だなんて想像できないわ。悔しがっても仕方ないわ。第1位はケビンじゃないと。そうでしょ？順位はあなたが決めていたんじゃないの？あなたがそうしたいなら彼を第2位、むしろ末席にすることだってできたのよね。私のことをよく知ってるのね。あなたに隠す気がないからでしょ？ええ、確かに私はそうしたわ。火を追う英傑が設立した当初、13人の頂点に立っていたのはケビンでも他の誰かでもなく私だった。けど今はあなたの代わりに彼が頂点に立っている。何があったの？教えないわ。まあ別に言えない秘密なんかじゃないけど、メイの好奇心に満ちた表情をもう少し見ていたいから。知りたいなら私との距離をもう少し縮めてみたら？ Okay. Skip the exploration. Elysia, Sakura, and Eden. Ellie.
But I wanted to talk to Kevin. About Calpus 1. 火を追う側、想像してたのと全然違うわ。何がだ？現時点であなたはむしろ正常な方だと思えてきた。 True. かつては一つの組織だったんでしょ？あの仮面をかぶった男のこと、彼を制御する方法なんて本当にあったの？彼の手術の副作用はどんどん悪化する。融合戦士の中でも特殊だと聞いたわ。特殊ではない。それは特別な状況下においての必然だ。彼と同じ経歴を持ったとしても他の者たちでは生き残れない。でないと君は彼と似たような状況を多く目にすることになる。He's over there. Alright. About Eden 1. さくら、エデンの歌を聞いたことは？ああ、昔エリシアからエデンのレコードをもらっての、その曲を聴かせてもらったぞ。わらわの故郷の音楽とは違うが、その曲にある独特な美しさを感じ取ることができた。エデンはもう歌わなくなったって他の人から聞いたけど。ああ、理解はできるやもしれぬ。わらわも故郷を離れた後、桜酒をめったに作らなくなった。どう作っても桜の花と酒はもうあの時の味にならぬのじゃ。そう言われてなんとなく理解ができたわ。Elysian Realm 1. このホールも古の楽園も見るたびに壮大だと思ってしまうわ。大抵の人はみんなそう思うわ。その内部にこんなに広い空間があるなんて想像できない。あなたたちの時代から存在してるの？そうね。当時から英傑たちの会議長として使われてたわ。ただ当時とは名前が違うけど。名前が違う？古の楽園はその後に呼ばれるようになった名前よ。最初の名前は黄金の庭だった。黄金の庭？エデンの黄金の称号と何か関係があるの？ええ、実は元の黄金の庭、今あなたが見てる木や草、レンガの一つ一つすべて私が買ったものなの。Steam Memory 3. さて、この前第1位と第2位の順位を交換した時の真相を教えるって約束したわよね。最初の第1位は確かに私で、ケビンは私の次で第2位だった。特別な意味はなくて面白いからそうしただけ。あなたらしいわね。会議でみんなにそう発表して、みんながどんな目で私を見てどんな表情を見せるのかワクワクしてたわ。それで？何も起こらなかったわ。私自分の人気を甘く見てたのかもね。エリシアが第1位ということに疑問を抱く人はいなかったわ。あら、あなたはさぞかしがっかりしたでしょうね。そうよ、私の人生の中で数少ないしくじりでもあるわ。でもこのエリシアは負けず嫌いだから次の策を考えておいたの。迅速かつ抜かりのない準備を済ませ、その日のうちに私は第1位の座を降り、そのポジションをケビンに丸投げしたわ。さすがに彼も黙ってなかったと思うけど。彼はやっぱり何も言わなかったわ。たまにケビンは私たちが考えてるような単純な牧年人じゃないように思うわ。彼は人の心を動かす方法をよく知ってる。そわそわさせる方法もね。人の心の最も柔らかい部分を、言葉にできない名もないような場所を彼はよく知ってる。そして彼はその弱い部分を容赦なく攻撃するの。
彼は慣れてるだけだと思うわ。私と同じように。Okay. Skip. Elysian, Sakura, and Eden. Is that Calpus again? Yeah. 私よりも前に来た人たちの中で、あなたに逆ギレした人はいないの？あなたなら、そういう状況を楽しみにしてそうだけど。お前はここの最深部にたどり着いたことはあるか？昔はそこでしか俺に会うことはできなかった。俺はかつて最終試練だったんだ。俺と戦った後継者は数えきれないほどいた。それで？ここは狩るための罠じゃないからな。生還者がいない状況は本来の目的とかけ離れてると言われた。生還。私の知ってる限り、これはシミュレーション装置よ。私も何回か倒れたけど、本当に死の脅威を感じるようなことは滅多にないわ。俺は自分の手で死んだことはない。なぜ人は生きる意志をなくすのか、俺にもうまく言えない。お前も試してみるか？あなたにそれができるなら、もちろん。About Cuckoo. 火を追うがに関して他に教えられることは？ないの。わらわは13英傑の中で組織のことを最も知らぬ者やもしれぬ。融合戦士になる前、わらわは毒陽という秘密行動部隊に所属していた。故に他の者とは違って多くのことは知らぬ。毒陽？その名前は初めて聞いたわ。そうか。すでに千号から聞いたと思っていたが。千号。彼もその秘密行動部隊の一員だったの？ああ。それでも共に行動することは滅多になかったがな。どうして？わらわたちの戦い方は他の誰かと共に戦うことに向いておらぬからじゃ。戦後彼の戦い方を一度でも見ればわかるじゃろう。戦闘に溺れていた彼にとって敵と仲間は大した違いはないのかもしれぬ。だからこそ誰も戦号と一緒に行動しようと思わぬのじゃ。想像はできるわ。さくら、あなたはどうなの？わらわは戦号とは真逆であった。わらわが誰かと共に行動したくなかったのじゃ。あなたの速度について来られる人があまりいないから？それも一つの原因じゃが、もっと大事なのはわらわが何を殺したのか他の者たちに知られたくなかったからじゃ。よく言うじゃろ、知らない方がいいこともあると。それと同じじゃ。A rose petal charm. Character interactions crack up, make me sad at the same time. Yeah. Yeah, I can feel some sadness behind them. But they're pretty funny. At times as well. ここをエデンが買ったなんて、やはり少し信じられないわ。大したことじゃないわ。人々が私に与えた賞賛や富はいつも度が過ぎるもの。演奏、歌唱、仏塔。私がしてきたのは自分の好きなことばかりよ。こんな風に言うのは少し高慢かもしれないけど、星が輝いてるのは輝きたいからではなく、生まれながらにして輝いてるからなの。その考えは好きよ。ありがとう。友よ、あなたにも自分の光を信じてほしい。そう遠くない未来で輝き出すことが私にはわかるわ。Alright. Elysian, Pristine Memory 4.
じゃあ13人の順位に実質的な意味はないということかしら。私たちから見れば大した意味はないかもしれないけど、費用がの管理者にとって優先順位は必要なものだった。私だって困ってたわ。だから主観的な判断で順位をつけるしかなかったの。もちろん成果と替えの利かない存在かどうかをもとにね。最も早く決まったのは私とケビン。1位と2位。 I got no remembrance vessels. その次はス I ーね。 did some of them, 7は特 but then 別 I な数字だから figured I ought to 彼じゃないと務まらない。 continue the story a little bit. それからフは We can get an introduction to 彼女はまだ everybody. 若いから大人の争いに巻き込むべきじゃない。 Because it was talking about people that didn't show up yet. 第12位にしたわ。一番困ったのは千号よ。彼は注目の的だったからね。注目されるかわいそうな彼にはちょうどいい位置が必要だった。よく考えた末につけた順位は第6位。一番いい選択だったと思うわ。第10位のあの人も同じね。彼女のことは嫌いじゃないけど、多くの権利を与えるつもりはない。それは彼女自身もよく知ってるはずよ。 Yeah, the 10th その後は女性 Mobius. たちの腹の探り合いだけど、もちろん私の勝ちで終わったわ。 Huh. 戒律と軍政にもそれぞれ物語があった。でもまだ会ってないからここは割愛させてもらうわね。このメンバーたちが決まった後、残りは穴埋めといった感じかしら。どうやらその順位はあくまで形式的なもののようね。そんなこと言わないで。一応半日もかけて考えたんだから。それに人の能力と信念は数字で表せない。そう思わない？ Alright. And skip the exploration. Man, it really wants you to do a lot of Elysian Realm. Thank goodness they give you skips. No, it's only case of reworks. Every chapter made you level up your rewards. The rest is all over again. Huh. No, I didn't do too many yet. I mean, I've gone... let's see. Vessels. Yeah, I got Kevin's up to level 7, read all that stuff. Like I said, it was starting to talk about people that we hadn't met yet. Like Mobius, I think was listed here. That's where they said about her being 10th in position or something. But yeah, it just lets you unlock all of these things if you level them up high enough. We got some more people. Still can't do some of them. Unlock the store. Those RNG, yeah. I guess you can only have 800 of these things that let you unlock stuff, but I'm pretty sure it's going to take a lot more than that. Maybe I should do some more of these, but I'm not capped out. Well, I don't know. Does it reset in chapters? I hope not. You know what, I'll just look it up. See if it resets. Elysian Realm. Remembrance. Reset. Yeah, the case when Elysian Realm first came out. Seen something from 3 years ago. Got reset. We're talking about. Because everyone's got reset. I wonder if just everybody's got reset when they added something.
Yeah, they polished the dialogue, added some additional voiced parts, changed some chronology a little. I guess that reset everything, you're saying? So maybe that's what happened. It would be weird if they reset them once you go to a new chapter. It would make more sense if it's from adding more stuff. I'm gonna just trust that that's the case, and I would imagine since they're not adding more stuff, it shouldn't get reset. Let's check out some of Elysia's memory. あなたは火を追うがの副首領だと言ってたわよね。火を追う13英傑の副首領よ。メイ、そんなに私のことを気にかけてくれるなんて嬉しいわ。でも、その2つは完全に別物なの。どちらにせよ、その役職はこの古の楽園に残されていないみたいね。だって、私の知る限りだと、あなたがそれにふさわしい役割を果たしているようには見えないもの。メイ、どうしてそんな風に思ってるの？ちょっとショックなんだけど。見て。Yeah, we'll just have to 私は find 頑 out. 張って上品さ、美しさ、可愛らしさのバランスをとってきたのよ。これこそ副首領にとって一番大事な役割でしょ。だって英傑たちの顔なんだもの。私が担う役 Yeah, 割は一 classic 種の Elysia. 象徴的な意義ってやつ。それだけじゃなく、みんなの仲がうまくまとまるようにいろいろ貢献しているのよ。はあ、思い出すだけで精神的な疲労がどっと押し寄せてくるわ。例えばやめておくわね。こんな感傷的な話はまた今度にしましょう。それって思いつかないってことよね。まさかメイ、まだ私のことを分かっていないのね。もやもやした気分を残すことは次に会うためのきっかけになるのよ。嬉しいでしょ。Okay, what do I get? Orientation for newbies. Would you like some? I can't finish it all by myself. Elysia put down the strange spoon in her hand and nudged the dessert plate toward the other girl. It's made from the fruit of a tree that used to be common in the Mu continent, and you can taste that it has 3 distinct flavors. However, there's only one of those trees left now, conserved in the Golden Courtyard. It'll take a year for it to bear fruit again. The young team member shook her head softly. Your name is Hua, right? From today on, you'll become one of us. The team leader is out of town, so I'm here to welcome you on his behalf. Ah, I forgot to introduce myself. Sorry, I'm not used to such formal occasions. My name is Elysia. I guess you can say I'm the second in command of this unit. You can call me Ellie, which is what everyone here likes to call me. Delighted to make your acquaintance, Miss Elysia. Aw, you don't have to be so uptight. You're even making me a bit nervous. What year were you born? Hua murmured a number. I knew it, we're about the same age. You can be less formal. I don't know what kind of unit you were in before, but in here, we don't believe in hierarchical stuff. Blah, blah. We can even make fun of the team leader. For example, gossiping about him and the girl he likes. So chill out. You're so pretty, you must have lots of friends. And in here, you'll make more friends. The people here are all sweet in their own ways. You'll get along with them. Ah, I'm sorry. I've been rambling. Why don't you tell me more about yourself? Here, I'll hand the mic to you. No, that was a great speech. It's just that this newbie orientation turned out to be quite different than what I imagined. Huh? So what did you expect it to be like? Oh, let me guess. You're the first person to successfully awaken the Iker through the metamorph preparation,
and therefore are the brightest rising star within the organization. Everyone has high hopes for you, and of course will constantly and repeatedly impart to you the significance of the mantis, the ambition of the moths, the future of humanity, our beliefs, and our mission. But I won't talk about any of that with you. The gelatinous blue dessert jiggled in the plate, rippling with a shiny luster. It's boring to repeat what others have said, isn't it? So today, let's skip the serious conversation. We'll just have some girls talk. This is what this unit is like. You'll get used to it quick. First, right. Let's talk about clothes and makeup. Wow, you love it, yeah. Man, poor Fuwa. He's got a rough life. Everybody has rough lives in this game. Let's see. Clothes and makeup? Did you forget? Next month is the Moth's traditional ball. The Mantis don't attend the base's ball. We have our own. It'll be classy in a different way, as ours is more exclusive. You won't be disappointed. Don't forget to dress up. You'll make new friends there. This will be your first task after joining the team. Well, please take it seriously because I'll be the one that appraises your performance. Ara Mei, 怖い顔しているけど、何かあったの？私に話してみて。ずっとあなたのことを待っていたんだから。Why must the character suffer so much? Yeah. 何もないからよ。嘘でしょ？メイ、古の楽園にこれほど多くの変化をもたらせる人なんて他にいなかったわよ。私が知ってる第三律者より I mean, all their suffering though really ずっと魅力的だしね。 makes it shine how they push through. あら、私ったら変なことを言っちゃった？メイの考えてるような話はないわよ。ただの浅い関係でしかないの。だいたい資料で見た程度ってところかしら。だけど一つだけはっきりしていることがあるわ。私が見る限り彼女は抜け殻でしかなかったけど、あなたは魂を持っている。そうだ。律者の話になったついでにずっと聞きたかったことがあるの。いろいろな形跡から判断するに、2つの時代の律者には異なっている点がかなりあるのよね。でも律者の数字と対応する能力はほとんどが一致してる。それはうまく説明できないわ。メイ、あなたも言っているように、私の時代の律者とは力の表し方も変化しているみたいだし。でも手がかりは大いに越したことはないわ。I'm gonna say エリシア、あなたは全文 Chapter 25 ending and Moonglow. That's gotta be my favorite so far. どうしても言わなきゃいけないなら、そうね。全員だと思うわ。全員？けどさっき第三律者のことを話した時は。接触の方法についてはメビウスのためにもう少し秘密を守らせてちょうだい。Mobius. All caught up to stores, or you're just in the fields? Yeah. Oh, I have 2 new ones here now. Exorcism and Asura. But yeah, I've been focusing on Night Rain for like the last week and a half, but even though I was all hyped up about that, I still remembered, well, I still watched Moonglow a few times. Listened to it. It's just that good. Still can't get it out of my head. Let's see, Exorcism. Visitor Elysia, identity verified. Level 3 security door opened. Ooh, it isn't easy to see you, you poor thing. You have no idea how many centuries they assigned to this place. This is literally a prison. Maybe you should try breaking out sometime. That'd be easy, but pointless. You're Calpus, right?
You look like a friend of mine, only wilder and more unruly. Could you two possibly be related? Could you take off the mask and let me see your face? Chill, I was joking. You are too withdrawn to crack, even for me. Anyway, let's talk about something fun. Tell me what illusions the 8th Herrscher painted for you in your dreams. Ashes. Okay, sounds like you don't want to talk about this either. Let's get back to business. You know whom you left a wound on? A being that has crossed the Styx and cannot be measured by human scale. To the masses, calling her a god is no exaggeration. God. You finally laughed, which is a good start. And let us get right to it, Kalpus. Nobody except me can get you out of here, which is exactly what I'm going to do. You don't deserve to be jailed here and rot with these dark secrets. If you were to die, you'll die fighting Honkai. Am I right? Speak the truth. Do I sound like I'm lying? Or still too oblique for you? Well, allow me to rephrase it then. I want you to become a KO threat. What? A chess move that will one day keep the game in check. And that day will arrive soon. Following any story guide? Yeah, I'm using the, oh, what is this called again? Hoyo stands thing. I see I'm supposed to, like, finish up chapter 1 and then do the chapter 25 EX chapter, if that's what you're thinking of. Although it doesn't really say anything about remembrance order. No. I'm just winging it here. The best one? Yeah. Okay. A pawn of moths? Nope. Their exchange ended. He waited for her to explain, but she did not speak again. A deep voice finally began to slither in the darkness. At what cost? I will give you an endless war. An endless war. Alright, Asura. It's really strong and destructive. I've never seen a Honkai beast like this one before. It's only Emperor class? Does it have a name? Asura. Did you name it that? That's surprising. I thought you'd call it something like Fanged Destroyer. It told me its name. Huh? I didn't know you could talk to Honkai beasts. How come you never mentioned that to me? You have your own little secrets now, don't you? I don't have that kind of ability. It was making human-like noises when Sakura found it. Well, he seems so sassy, yeah. It's like... There was... I'm not sure if it was Kevin's? I think it was Kevin's, one of his remembrances or recollections. Whereas, like, May brought everybody together, and she's like, when did you meet Elysia? Or how exactly did you meet Elysia? It's like... He knew we sus. You don't have that. Okay. Oh, so when the two of you went back to Sakura's hometown, it was just to bring this beast back? I see. I was wondering what kind of mission could have made you two work together again. We didn't work together. Sakura slew it alone. I only witnessed its pitiful demise. Whatever, but Kalpus, I'm a little worried. You're going to use its genes for the fusion? You don't think I'll be able to handle it? Of course you can.
I'm just a little curious. Of all the mantis, I'm the only one with the genes of a Viperlopa class Honkai beast. Mahisvara and Asura. Which one is stronger? Don't you think it sounds like the final showdown from a comic book? Oops. I said too much, didn't I? Go find Mobius. If you become a stronger mantis than me, please don't come after me. Elysia, you said this a long time ago. After all is doomed, you will be slaughtered by me as well. Jeez, that's scary. You really have the heart to kill me? Look at my face. Stare at it for a little longer. Maybe you'll change your mind. Honkai beast names are Hindu gods. Mythology names? Yeah, I recognize the names. Well, some of them at least. Like Asura. I don't recognize Viperlopa, Mahisvara. I mean, Asura is one of the more famous ones, I guess. Makes you happy as an Indian. Oh, okay. Nice. Let's see. I think I'll stop at level 5. And then move on to a different one. Still got more people to find and unlock. あなたも同じ気持ちでしょ？だからこそ待ちきれなくなって私に会いに来るし、いつもさよならしたがらないのよね。Oh, is Shiva's name? Okay, yeah, God of Destruction. That I recognize, Shiva. あなたは古の楽園の中で特別な存在。それだけじゃなく、現実の歴史の中でもそれぞれの英傑たちと深いつながりを持っていたのね。もちろんよ。花のように美しい乙女を放っておくことなんて誰もできない。そうでしょ？メイだって同じじゃないの？そうね、わかったわ。あなたの言う通りね。でもあなたには他の理由もあるはずよ。それは考え方を変えてみて。火を追う13英傑という組織がどうやって生まれたと思う？あなたも一部の英傑たちに会っているでしょ？彼らに仲間になってもらうように説得するのは大変だったのよ。私ですら苦労したんだから。それでも私が他の人たちと親しくしているのが不思議なの？ええ。むしろ謎が増えたわ。あの人たちを説得して仲間に加えるなんて不可能に近いもの。秘訣を知りたい？それはたくさん気遣ってあげるの。真心を込めて接しなきゃ認めてもらえないわ。もちろんたまには小細工も使うけど、でも仲間になるように彼らを説得する時の私は誰に対しても超誠実なのよ。Does seem like she cares about the other flame まだ chasers. 信じてもらえてないみたいね。それな And what ら was that thing about endless 私の言う war? 通りにやってみたら？あなたの今後の旅で役に立つかもしれないわよ。あ、そうね。私が練習台になってあげるっていうのもありかもしれないわ。There is a reference to the Asura race, the opposite of God's race. Basically demon, but not really demon. Western understanding. Yeah, my general understanding of Asura is like a race of demon-ish dudes that are just really enamored with warfare. Not necessarily evil, but they like to fight a lot, I guess. I don't know if that's right. That's my current understanding. I mean, I just see that stuff in fiction most of the time. Not like I study it, really. Okay, an old friend. The bright moon hung high. Elysia stepped gently onto the spire overlooking the base. The violet flowers dancing between her fingers glimmered in the moonlight.
She did not let the Honkai energy stored in the flowers escape, even though its lavender glow would have looked beautiful in the darkness. Hi, Eden. Hi, Ellie. Even now, the woman still held a golden cup. Whether it was for enjoying fine wine as usual or reminiscing about the past was a mystery. The meeting held by Dr. May is over? Yes, they didn't find any anomalies. You've been cleared of suspicion. Happy to hear that. I don't really mind, though. Tensions are high in these extraordinary times, and my past is indeed quite mysterious. An understanding and generous person such as I would forgive everyone, of course. Nevertheless, I'm a little curious about whether Kevin spoke up for me. He didn't say anything throughout the meeting, so there's no way of knowing where he stands. That's all right. I was expecting that. He still is and will always be a shy boy. What about you, Eden? Ellie, you know my way of remembering is different. Of course. I can tell from the Sims that you left behind in the realm. Hence, I know that you've never betrayed anyone. The things I stand for have gone forever with the old era. I will no longer take sides. Thank you, Eden. She extended her hand and offered the pristine crystalline flowers to the far reaches of the night. I feel I haven't seen a night this beautiful in ages. Did you bring wine, Eden? Let's have a drink, shall we? Know that you never betrayed anyone. Interesting. Okay. Here, what about Eden's memory? Singer's memory. ごきげんよう、メイさん。答えを求める旅は順調かしら。まあまあってところね。メイさん、あなたを見るたびに思わず過去のことを思い出してしまうの。あなたは若い頃の私とそっくりだわ。目には誇り、自信、それと全てを顧みない決意がある。あの頃の私はデビューしたばかりで、次の公演があるかどうかもわからなかったのに。遠い昔の出来事だけどね。あなたの芸能生活はずっと順風満帆だと思ってたわ。そんなことないわ。同業者の競い合い、先輩からのいじめ、マネージャーの裏切り、似たような難題がまだまだあったわ。でも音楽と歌声は嘘をつかない。観客たちの拍手と歓声も嘘じゃないわ。自身の光を研ぎ澄まし続けたら、きっとそれは誰も無視できなくなるものになると私はずっと信じてる。ありがとう。覚えておくわ。そうかしこまらなくていいわ、メイさん。過去のことをあなたに話しただけよ。あなたが耳を傾けてくれるだけで私は嬉しいわ。あなたのリスナーになれてよかったわ。ありがとう、メイさん。私の力が必要になったらいつでも教えて。あなたの旅が順風満帆であることを願ってるわ。Eden is so chill. Gods are part of the day. Divas. They're on opposite sides. One side's not too different from the other. Divas tend to follow Gara more than Sura. And the Suras are more virtuous than Divas. Yeah. Yeah, like a lot of stories nowadays, or fiction stories from the East, tend to portray demons and the like as not always the bad guys. So it's just I wasn't sure entirely about that. Like I said, I mostly just know what I've seen in fiction. Yeah, that seems to follow what I normally see about that kind of thing.
Or rather, I guess I should say what I normally see seems to follow that. Okay, an excerpt from Moo Entertainment Weekly. Lately, the talents of a singer named Eden who stole the spotlight in a recent charity concert have garnered much attention. Eden is reported to have signed a contract with Redacted before cutting ties with that company and her agent 2 months ago. Eden contacted the concert organizer on her own to secure her spot in the event. The concert did not attract a large audience, but those who attended it were apparently amazed by her singing. Some even recorded her performance and uploaded it to the internet in an attempt to figure out whether she was someone famous, which began the turning point of her popularity. Professional singers praised her talent. It's rare that someone her age can sing at this level. I can imagine the sheer amount of effort she put in, coupled with her sensational voice, will likely rise to stardom in the music industry. Pablo mythology. Hard to explain. Yeah. Indian mythology has, like, a lot of gods, doesn't it? That's one with, like, a huge pantheon. Yeah, okay. Critics, however, expressed their concerns. Her singing was quite remarkable, but it's too early to tout her as the new star. As can be seen from the videos, her musical expression still leaves much to be desired, and her limited repertoire tells us nothing about her versatility. She may turn out to be another viral one-hit wonder. After interviewing Eden's ex-manager, we discovered that Eden apparently has her own musical standards, and often refused to sing in booked gigs. Only time will tell whether this is the ego of an ignorant newcomer or the insight of an emerging artist. Well, I guess time told. Like 300,000 supernatural beings you can be worshipped. It's champion, so to say. That does sound confusing. That's a lot of dudes. また会ったわね、エデン。メイさん、戻ってきたのね。何か必要なことがあ How's your れ worship and ば acknowledgement on where you grew up and what you learned? Okay. 私、 Yeah. この庭では何もかも手にしているわ。ただ、見ての通り、私にとっては何の価値もないの。ありがとう、エデン。あなたみたいに接しやすい人って英傑の中では珍しいわよね。彼らと付き合うのはちょっと大変かしら。ちょっとどころじゃないと思うわ。Exactly what I was thinking. わかるわ That's an メイさん understatement. あなたの本意ではないと思うけど、ここの人たちは皆崩壊によって全てを奪われたの。心が引き裂かれるような痛みによって魂がボロボロになってしまったのよ。無駄に終わったという現実を平然と受け入れるなんて誰にでもできることじゃないでしょ。わかるわ。でもあなたがこれまでに会ってきた大勢の人たちは苦難を直視し、それによって自らを奮い立たせていた。そうでしょ。ただ状況を打開するチャンスがあることと全てが完全に終わっていることには明確な違いがあるわ。 Yeah, for them they've already lost 周 everything. りからあの時代の象徴とみなされている以上、その時代と生死を共にする運命を受け入れないといけない。終わりの時はいずれ訪れる。崩壊はそれを少し早めたに過ぎないわ。でも結末が決められているとしても、全ての人にそれを受け入れるよう無理強いすることはできない。そうでしょ。
Queen of the Murder can be present everywhere. Rama, Vishnu, Shiva, Maswati, Lakshmi, and Parvati. Okay. Chat history. This is a little past midnight. Sometime. Kevin, asleep yet? Sue? Nope. Too excited to fall asleep? You're one to talk. I mean, it's Eaton's concert. Yeah, I waited in line for hours to get the tickets. You're the best. I'd have waited in line with you if I hadn't transferred to a school so far away. Dinner's on me tomorrow, buddy. Cool. I'll order everything on the menu then. So cutie. And the rare Kevin being excitable. Showing emotion. And then a little later that night. Oh right, you still have a crush on the girl from your class, don't you? Yeah, Kevin. The emoji. A former classmate from my junior high told me, in the same city as you. Yeah, but she barely talks to me. You must have tried too hard and scared her off. I do that? All the time. Have any photos of her? I'll show you tomorrow after we meet up. Okay. Time to go to sleep. You have a plane to catch tomorrow. Yeah, I guess you're right. See you tomorrow. See ya. Oh, Kevin, before all the suffering, yeah. So I guess he's talking about May. And then next day, a little past 5. I just got off the plane. Waiting for you. An hour later. Sue, where are you? One more stop. Exit 3. Okay. And then the next day, almost midnight. Sue, back to your dorm? Kevin, yeah, like a second ago. You didn't get busted, did you? Nope, I snuck in through the back door. Cool. Buy an earlier ticket next time. This is crazy. I know, but I haven't seen you for months and I wanted to spend more time with you. You like the concert? Loved it. Eden's awesome. A live concert is so much better than a CD. Agreed. It was soul-touching. The girl next to me even cried. Did you cry? Almost. Eden's voice made me want to learn how to sing too. Chill out, buddy. And then Kevin chilled out. For real. No one watches me play basketball anyway. I mean, that girl you like doesn't watch. What do you think of her? She seems kind of aloof compared to you. From what you said about her, she seems like a good girl. Maybe you two would make a good couple. Hope so. So adorable. It's so different. Let's see. Like, or it must be a different month. Something 15. Past midnight. Kevin, what do you want to do in the future? Sue, no. Maybe I'll be a doctor. I'm interested in that kind of stuff. Sounds good. I think it suits you. What about you? I don't know. Never gave it much thought. Aren't you going to be a singer? Huh. I don't think I have what it takes to compete with Eden, or even sing with her on the same stage. This concert was probably my only chance in a lifetime to get that close to her. You never know. Huh? It'll probably take a lifetime for her next tour to come here.
I'm just saying no one knows what will happen in the future. That's an optimistic thought. I'm happy with my life now. I don't ask for more. Let's go to Eden's concert together next time. Sure, but you'll have to fly all the way here again. As long as my wallet can handle it. What if you've become her BF by then? And I'll need you to buy tickets for us. Listen to yourself. How about the three of us go together? Nope, I don't want to be the third wheel. Then just you and me, we go without her. I was just messing with you. She's not your girlfriend yet. You're right. It's late, go to sleep. We have class tomorrow. Okay. Talk to you later. Oh my, just picturing Kevin and Sue just staying up late in bed, chatting on phone. Such a weird picture. So silly, yeah. Alright, what do we got this time? メイさん、一杯どうかしら。 Eden raised her goblet, smiling. パープルヘレネで作ったものよ。このブドウはムー大陸の特産品だったけど、もう絶滅したわ。これを使って作ったワインは、とにかく味が繊細なの。ありがとう。でもお酒は飲まないわ。そう？確かにどんなにいいお酒でも人にとっては百害あって一利なしだし、それはいい習慣かもね。Eden raised her goblet and drank up. でも人類にはこういうものも必要だわ。体をすり減らすことでひとときの魂の満足を手に入れる。 Well, that's a way to put it. お酒はそういうものだから。 Eden turned the goblet in her hand as old memories floated up. Then she handed the goblet to May. この黄金でできたグラス、あなたにあげるわ、メイさん。貴重すぎるわ。気にしなくていいわ。人々が私にくれた財産と比べたら、これは微々たるものに過ぎないから。それに、メイさん、機会があったら、これでワインを楽しんでほしいの。一時的とはいえ、悩みを全部忘れて、過去の夢に浸ることができるわ。少なくとも、私にとってはそうよ。Concerned about Eden? Oh my. Demise of the King of the Nightcap Realm. What? Act 1, the Nightcap Realm. Okay, so this is from like a play or something. Once upon a time, there was a prosperous kingdom. Its people wanted for nothing, and they lived in harmony. But the king was old and would soon die. The god of death came before his bed and invited him to go to another realm. Please wait, the king said. I have yet to enjoy enough luxury. It was I who built this kingdom, he said. It was I who defended it from others. It was I who built prosperity and who took my people far from pain and suffering. Indeed you did, the god of death said. But I will not exempt you even so. The other side is an egalitarian land. It will not show favoritism to the wealthy. This... yeah. He puts up a good front, but there's that hint of sadness. The king was silent. The king remained silent. What was he thinking about? There was a faint twinkle in the old man's eye. I understand, the king said. But allow me to say one last thing. I would like to make a trade with you. Oh. But do speak, Death replied. Please forget my soul, and after today, never take it again.
And what shall you trade that for? My people, reap them as you please. This moribund frame is not worth your time. My people are strong. Their souls shall be yours. Death was silent. Death remained silent. The bony hand that held the scythe tapped lightly as if weighing some distant fate. Then we are agreed, said Death. Never again shall I watch your fate, nor shall any other than you claim it. The king watched as Death departed. He was elated and declared a national celebration. People drank and made merry without end or rest. The king put on his nightcap and slept in peace. He put on his nightcap and slept in peace. He slept in peace. Act 2, the scrape of Death's scythe. Behold, a child. He cries, but no one sees. Hark, whose mirror yonder, that once reflected the whole, now only fragments. Hearken, whose husband is that, who once dreamed of spring, but now lies buried in a cart? War, disease, hunger, pestilence. The nightcapped king is asleep, free from these terrors. He has not awakened. He dreams sweetly. He does not wake, and no one runs the state. War, disease, famine, pestilence. Death's scythe scrapes over the land. War, disease, famine, pestilence. Who shall deliver us from his hand? Act 3, the Passerin and its branches. He is no longer our king, the people said. That's right, that's right. We are ashamed to call him our lord, the people cried. Indeed, indeed. But he has made a deal with death, and none can cut that head down from under that nightcap. That's so, that's so. Our valiant heroes all died terribly, and none could bring him down. That's true, that's true. Cheep, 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 cheep. Where's that sound coming from? Cheep, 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 cheep. Who is yonder singing? Cheep, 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 cheep. It must be a spirit of the forest. It is giving us hope. Cheep, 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 cheep. But who can hear them? Who can understand? Ah, the fruits of fate. When Death and the king made their deal, it was there. Ah, the vagaries of destiny. Its tiny form hid it from Death's eyes. Death and sleep connected here too. Voicing the chiefs. Okay. Thank you, I guess. A prank of Providence, but it cannot speak the secret. The people spoke in hushed tones. The people gathered to listen, but they could not understand. Poo-poo, poo-poo. Now who is this? Poo-poo, poo-poo. A passerin. A passerin came down bearing branches. Flapping its wings, it came bearing 2 branches. The branches were round and dark. Branches of holly they were. Their size and shape, just right they were. Just like, a right fit for the king's nostrils. Cheep, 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 cheep. The trade had a loophole. Cheep, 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 cheep. No one may take the king's life. Cheep, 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 cheep. Unless it were the king himself. No one could understand its words, but they had guessed the secret nonetheless. Forward, friends, on to the palace. That's right, that's right. We shall bring these branches of holly and make the man snuff out his own life. Indeed, indeed. When he meets death, surely he will protest. Old friend, why did you renege on our promise? That is what he would say. No, I did not, Death would reply. For you chose not to awaken from the pain of suffocation. You chose to die in peace in your nightcap. No matter what the realm, destiny will collect its due. Yes, yes. Okay then.
Hmm. Hmm. I wonder... Hmm. I wonder if that's... like the king maybe is supposed to represent Eden? Like she's rich and... I don't know, maybe that... It might not be... quite right? But like maybe that's how Eden sees herself? Because it seems like she got into the moths by paying, maybe? Like she paid for all this stuff? So she got to live, at least for a while. And then... I don't know, maybe she sees it as letting everybody else die? Pays for the flame chasers, not sure about the moths themselves. Yeah. The flame chasers. Interesting. Do one more for her. エデン、この前ふとある疑問が頭に浮かんだんだけど、ただその時は少し唐突すぎる気がしてあなたに聞けなかったことがあるの。そう？心配する必要はないわ。私の友よ、構わず言ってちょうだい。私はもうあなたのように時間を持っているわけではないのよ。何も気にすることはないわ。あなたは崩壊のせいで舞台に立ち続けることができなくなったとそう言ってたわよね。でもだからといって歌い続けることができなくなったわけではないのよね。状況は少し特殊かもしれないけど、たとえ戦乱の中でも芸術にはそれ相応の存在価値がある。それどころか独自の力を発揮するはずよ。メイさん、その通りよ。周りが途端の苦しみにあえぐ人しかいなくても芸術は存在し続けることができる。生きている人々に希望を与えられるわ。でもね、メイさん、そういう時に作られた曲を聞いたことはあるかしら。災いの中ではそういう曲は芸術というよりも道具に近いわ。そしてそれは私の本意ではないの。本意？芸術はあくまでもそれ自体が目的なのよ。現実に立ち向かうための手段としては役不足だし、そんなことをするべきではないわ。人々に希望を与える、それこそが私のすべきことなの。だから歌声ではなく、この手を使った方がいいと思ったのよ。An excerpt from Global Entertainment Times. A year has passed since the Australian conflagration. People have come to the square to mourn those who they lost in the fire. You may recall that a singer named Eden was performing in Sydney, in the Sydney Superdome when the fire started. The fire ruthlessly engulfed the entire venue. Excuse me. And only a small fraction of people, including Eden, survived. Her last song will be remembered as a requiem. Character. In the past year, Eden has been actively involved in disaster relief, and the foundation she established has contributed greatly to the rehabilitation of the survivors. Regrettably, in a recent survey, when asked, "Will you still attend concerts, operas, and other entertainment events?" a staggering 80% of respondents chose no.
Admittedly, due to the frequent global occurrence of natural disasters and conflicts, our society has been unstable for the past few years, suggesting entertainment is no longer part of life as we know it. Numerous celebrated movie stars and entertainment companies have withdrawn from the scene. In this respect, Eden, who has been holding her ground despite these circumstances, deserves to be called a living miracle. Perhaps, just as a critic said, entertainment will die. Future generations might renounce every form of inessential entertainment in order to survive. But art is different in that it will not die. Art is the fruit of our ingenuity and history, and it will march on together with human society. The era of humanity will not come to an end. The art of humanity cannot be destroyed. The inexperienced girl who took the stage of the charity concert has already conquered us with her singing. We firmly believe she will continue to sing for us, for her angelic voice relieves our pain. May the brightest star of our era never fall. Oof. Well, yeah, the irony. That aged like milk. I wonder, like, did she stop singing because of the reason she told us? Or maybe she lost hope herself? Alright. Okay, before I continue, I will continue a little bit longer. I gotta go use the bathroom. I'm gonna take a short break and do a little more. You think it's a little bit of both? Maybe. Quite possibly.
Alright, I am back. So, let's check out the Mad King's memory. Thank you. Oh yeah, this is Kalpus. What's your deal, Kalpus? 後継者。新世代の中でここに来たのは何も私が初めてじゃないと思うけど。だが俺の刻印を継ぐ資格を持つやつは初めてだ。おかしな話だ。俺の力を受け継ぐやつが俺の全てを壊した律者だとは思ってもみなかったぜ。できれば今の俺の立場なんて忘れてお前を思い切り殺してやりたいくらいだ。敵を作るためにここに来たわけじゃないわ。それはお前が決めていいことじゃない律者。でも今さら敵が増えても気にしないわ。その機会が来ることを祈ってるよ。Oh, okay. Exhibit a videotape. In this video, we can vaguely see two people engaged in high-speed combat. To ensure the smoothness of this presentation, we retrieved all nearby surveillance footage and edited the relevant clips together. Just as you have seen, we have been able to identify the two parties involved via the battle damage and the voices at 4 minutes and 12 seconds. Over here, please listen. I've seen your weakness, Kalpus. That's a bad habit. See? You can see a star, but can you touch it? Amidst a curtain of rain, there was a flash of a sword. The video feed cut. Well, Elysia, I think you owe everyone sitting here an explanation. Did you seriously pluck him out of the Abyss Lab on your own initiative without making him face any consequences for his prior actions? Just because he could fight a member of Cocoon on an even keel? Yeah, Sakura, I wondered. Eh? And here I thought that this video would speak for itself. He was up against a mantis. He didn't win, sure, but he was able to wound his opponent. I don't think that any of you seated here could claim to do the same, right? Anyway, Abyss Lab also equipped him with certain restraints that... Actually, never mind. I don't think you'd understand this one even if I told you. Actually, you know what? If we need some evidence, why not have some direct proof? Sakura, could you help me out? Could you help me relate the process and result of that battle for everyone again? Please and thank you. Alright, tell me more. こんにちは。戦後には話しかけない方がいい。そう言われなかったが律者。そうね。たった今言われたわ。火を追う側の他の人たちもあなたと同じような感じなの？そんなわけないだろ。俺は火の中から出たが、それを再び追おうなんて一度も考えたことがない。火を追う側、その名と俺を一緒にするな。でもあなたはここに存在している。13英傑の一人として。火を追う側が俺の欲しかったものをくれたからだ。永遠に終わらない戦争をな。Trial transcript April 21st. It's so fun, these chapters. Yeah, she got some sass. In summary, Elvin, you were in the vicinity of Kalpus as a member of the auxiliary troops when the incident occurred, correct? Sassy little shit. It is great. I love the sassy character. I want to see some more of Red Sally. Like, she's a sassy tsundere. I love that myself. I love her interactions with Sally, or regular Sally.
Yes, but you probably know the things he said. Do you understand me? He took off his mask. I didn't dare to look at his face. I didn't even think about it. I only kept my head down and watched his feet move about. Yes, he wasn't walking or running. I swear I didn't blink, but I didn't see how he moved from one place to another. I only saw pieces of Honkai beasts and something red splatter like snowflakes onto me and onto his shoes. We are aware of Kalpas's physical abilities. You do not need to describe them. That is to say, in your opinion, Kalpas is responsible for the incident. Yes. No, I'm not certain. Nobody else was present, but I didn't see the whole picture either. Based on your testimony and our investigations, we cannot draw any other conclusion. No, what I meant was, the man who took off the mask, was he still Kalpas? I guess the mask is a failsafe? その仮面、外した姿を一度も見たことないわ。外していないことを喜ぶべきだ、律者。次のセリフは、見たやつはみんな死んだ。なのかしら。Or Red Sailor in the future? We haven't gotten her name yet. 誰だか分かった気がするわ。当たり前だ。知らないわけがないだろう。 It's そいつ actually... がお前をここによこしたんだ。 So yeah, just また careful. 律者俺の前に。それを外す気になったかしら戦後。なぜそんな思い違いをした律者。今のお前 That's に just what the はま fandom だ calls her? 俺の仮面を Okay, I 外 was させ gonna る say 資格はない。there was that whole thing in the last chapter about her not wanting a separate name. I wasn't sure if that was like a future spoiler or not. Rumor of the mask. To ordinary people, a mask is often a tool used to conceal the truth and one's identity. To Kalpas, however, a mask is a way of projecting his emotions. Without his mask, he will experience difficulty in expressing himself. Of course, this is only my opinion. I will not change my mind even if even if it has been proven wrong. If he wears the mask representing happiness, it is in fact a warning signal. He only finds joy in bloodshed. If he wears a mask representing shyness, this can only mean his other masks have been destroyed in battle. Okay, that was pretty funny. You must not think that he is actually feeling shy. There will be consequences. Excerpt from Kalpas Masks Made Easy with 100 questions. Hey, Emil, is this book telling the truth? It certainly seems that way. How would I know? You're the adjutant to Kalpas, Emil, and your tenure has lasted long enough to be legendary. Before you, this post was occupied by over 20 people. Dang. Stygian Nymph battlesuit description mention the two different states in that battlesuit. The kind of shorthand for Red Sailor. Ah, okay. I see. Yeah, speaking of battlesuits, I do love the Stygian Nymph suit. I love me some scythe combat. However, in the puppet, well, yeah, in the puppet chapters here, I guess chapter 24 and 25, I quite enjoyed Veliona with the claws. He has some pretty good combat there. In fact, I think I like that more than Stygian Nymph. Good old get over here grapple. Let's see. This is so funny. Yeah, I gotta get that battle suit. I don't have that one right now. Well, even if I get them,
I wouldn't be able to do a full build of it. I'm still working on building some of the ones that I currently have. So, it's their problem if they're quitters. Besides, he rarely brings me to the battlefield. On the contrary, it's an easy job. You're oddly optimistic. So what exactly did you read to me? Sounds like verbose, elaborate bull. Huh? Emil? You haven't heard of this book? Kalpas's Masks Made Easy with 100 Questions? Is a bestseller on base. Who wrote this book anyway? It can't possibly be factual or useful. If anything, what it says completely contradicts the truth. Well, I don't know who wrote it, but it's signed A Girl as Gorgeous as Dancing Petals. Odd. Oh, excuse me, a new message came in. Let's talk some other time, Emil. I've been selected for an urgent mission. Urgent mission? Yeah. The 10th Hersher has appeared. Ooh. Who do I have currently? Let's see. Well, I have Li Susheng, who we have not met yet in story. That one's a bit of a spoiler, but I guess nobody really knows who that is. In fact, I don't really know who that is. And then this one's a spoiler, but the Badum Fiery Wishing Star. I have them both built, so, but I can't really use them right now because spoilers. And then I got Swallowtail Phantasm maxed at SSS, although I don't have her special weapon. Because I started playing the game when she was just coming out. Well, or rather, I was around when she first came out, so I got all the extra shards and whatnot. See, I got Hersher of Thunder. She's pretty well built, but I still need to get some of her stigmata. Hersher of Reason, but I don't have her weapon or stigmata. At Hersher of the Void, I do have all of her stuff. Hersher of Sentience, but I don't have her built. I have like her economy stigmata. I have Flame Scion, which I love the character, but again, I don't have her weapon or stigmata. I've got Bright Knight Excelsis, but I don't have anything for her. I gotta say, Hersher of the Void was awesome. I'm sort of a little sad that she's gone now, and she was just pure evil to the end, but I appreciate the storytelling. Oops. I've got Stygian Nymph, but I don't have her weapon or the correct stigmata. Argent Knight Artemis, I do have her weapon, but I don't have the right stigmata. I have a mishmash on her right now. And then I guess that's all of my S ranks. The two are spoilers. So, and then a bunch of A ranks, which I barely ever use. Although out of those, I think I'd like Kriegsmesser or Himiko. But again, I don't have her stuff. What do I got here? Wow, I've done the Elysian Realm. It is nice, and I'll probably be able to get more of past stuff with the BP shop stuff, now that they've added reserve, BP Works Vintage. And then, I don't know.
I might upgrade my battle pass. Because I think Knight now gets a ton more of the currency. That would really help. But I'm also a cheapskate, so... yeah, it's gonna take time. Yep. Takes a lot of time. But one of the things I appreciate a lot more in Honkai than like Genshin or any of the newer games is that like you get the stigmata and the weapon, and it's not like there's any bonus stats that you really need to worry about. I mean, you can add some bonus stats, but it's pretty easy to get what you want. You can reroll fairly easily. But then in like Genshin and the other ones, the equipment sucks because you have to get through multiple layers of RNG. Don't feel pressure to spend. I don't want to. Yeah, it's like I don't really have to spend because the story you can get by with the stuff they give you, pretty much. Like, I think past chapter 10, maybe I haven't really had much use of my own characters. But at the same time, I like building up these other characters. It's like, I don't need to, but I want to, but I don't want to spend money. Pain. The pain of trying to be free to play. Classic. Okay, where was I? Why do I have side mission progress? It says 19 out of 125. Oh wait, 8 out of 70. What? It's 4 out of 118. What? What? I don't know, back to the story. Oh, that's right, I was doing remembrances. Mad King Kalpus. Broke free-to-play streak for Honkai 3rd. Only Honkai 3rd consistently made. Yeah. I actually did get like the most expensive battle pass when I came back. I was like, you know what? I really enjoy this game. I'll spend a little money in it. And then it's like that battle pass was right on the end of well, I guess it was it last battle pass or was it the battle pass before that? Might have been last battle pass. Feels like it started playing longer ago, but I don't know. How long do they last? They last like 60 days, don't they? No. Maybe it was last battle pass. But yeah, that battle pass was the last in the sequence for the battle pass currency of that time. So I couldn't really build it up after that. It lasted about 3 patch cycles. 3 or 4, yeah. And so I got it on the last one, and it's like, oh. Well, I can't really build on that. That's what I get for buying before looking. Silly me. Okay. That was level 5. いい度胸をしているな、律者。何度も何度も。どうした？そんなに敵が欲しいのか？戦後、あなたの他人への接し方っていつまで経っても本当に変わらないのね。敵、かつては仲間だったあの人たちもそのせいであなたに傷つけられたのかしら？自分の得にならないことなのにかなり聞き回っているようだ。仲間だと。よく聞け。俺にはそんな奴はいないし、この先もいないだろう。そんなものは足手まといの騒音に過ぎない。そう。
今の様子を見る限り、あなたがこの先仲間が欲しいと思ってもそれは難しいでしょうね。でもそこは重要な部分じゃない。あなた過去のことを隠すつもりがないみたいね。隠す当然だ。お前が早く知るに越したことはないからな。俺が何をしてきたのか、俺が一体何者なのかを、そうすればお前はもう俺の周りをちょろちょろしなくなるだろう。 I think you're Sundere. Yes, a Pomeranian of a man. He's trying to push everybody away because he's afraid of hurting him. Before the sunset, across the stormy sands splayed the fresh blood of dying light. When the girl with serpentine eyes finally reached the dune at the heart of this ocean, the keys of domination that had been stabbed into the grit had already numbered over 100. Each one of them was shattered like toys hurled by some child. The startling deformations on each of their hilts also hinted at their having been undergone some horrid torture. The masked man slept amidst these broken blades, his limbs stretched out, and only lazily opened his eyes when the young girl had already overshadowed his face. Oh, he's such a softie already. Yeah. I've seen some tsunderes in my time. I can tell. Keys of domination. Congratulations, you've officially washed out of the metamorph-induced mantis plan. The snake-eyed girl surveyed the broken blade around them. At this rate, you're going to break every key of domination we have all by yourself. No. Seriously, forget it. It's apparent that you're not going to become a mantis in this way. There are too few fights in this world that would actually threaten you and make you awaken. In any case, given this scene of destruction, I don't think you're getting a key of domination ever again. Shame. I was wondering what shape they might take in your hands. Well then, farewell, Kalpas. Fight on as a normal human. Such a chance is coveted by many, you know. Cut the crap, Mobius. You know why I asked you to come here. Well, of course. But first, why should I? Reddening sun continued sinking in the west, painting everything in its blood-red hues. The girl's viper eyes, the ocean of sand, the broken blades, even the man's mask. Because I will kill everything. You're insane. That said, I will help you become a mantis. Through my own methods, of course. Now then, Kalpas, entrust your greatest secret to me. How did a normal human like you gain the strength to fight mantis soldiers on an even keel? How did you come to be? How indeed. Oh, I don't know what these keys of domination are. Private duel. Dr. Mobius, no, please don't. I don't want to die. What? Scared already? Didn't you tell me you'll even risk your life for science if that's what it takes to become my assistant? But that's Kalpas. I've heard that even the shockwaves of his attacks can kill bystanders. Already encountered them in the story? Oh, the puppets? I mean, I sort of wondered. I mean, you know, like domination and everything. Ease of domination. And that would explain, maybe. Well, I don't know. Something's still missing. I sort of wonder if it was all engineered by Kevin.
Keys of domination, divine keys, yeah. Like, I've sort of been wondering if everything's been manipulated by Kevin with the Hersher of domination. Like, he wants to train the other Hershers. 1,000 cores of the Legion Hersher? It's like, when Mei struggled against the, quote, will of Honkai, it is strange that she would be able to beat it. Like, any one human beating the will of Honkai seems like quite a stretch. Thousand cores in Legion Hersher? Yeah, you get a lot of divine keys, yeah. I'm thinking if I put that together, and then Kevin says that May's ready to find some answers. And Kevin let Kiana go before. It's like, well, and he also let Bronya go. He could have killed Bronya in the Sea of Quanta. And it's not like he really thinks much of regular people. I mean, he lets his organization kill regular people all the time. Yeah, Kevin is definitely sus. Still, I feel like there's some kind of missing link. I don't know. Where was I? Yeah, Dr. Mobius, please let me go. I'll gladly offer to dedicate my life to science, but to die like this is utterly pointless. You're exaggerating. Besides, this is a one-in-a-lifetime opportunity. Like others, they'll be transferred to other bases, which means their once-per-month dual permit and the repair budget that goes with it will both be revoked. Okay, Dr. Mobius, but can you lend me half of the protective gear you're wearing? Shh, here they come. When hot winds funneled down through the canyon, two men facing each other materialized. Today will be different, Calpus. I know. This is the last time. Yes, the last time. We may never meet again. I'll make sure you enjoy this to the fullest. I couldn't have asked for more. But, Kevin, do you really think you can do it? Of course. So Mobius is watching Calpus and Kevin fight. Process finding, hope you enjoy the journey. I'm definitely loving it so far. I have to say, Honkai Impact 3rd has so far been one of the best stories I have ever witnessed. Although, the gameplay can be a little jank sometimes. But the story has been amazing. Okay, let's do a little bit more story. Let's see. Okay, talk to Elysian, Calpus, and Eden. And then there's also Sakura. About Calpus. あなたと1000号の仲は彼と他の人の仲よりもいいような気がする。同じ小隊に所属しておったからの。共に任務へ行った回数は多くないが、他の者と比べてわらわたちの交流は
確かに多いじゃろ。私からしたらそれ自体難しいことだと思うけ Yeah, ど。 like the battle suits are fun to わ use. らわは彼の数 I 少 like ない友 most of 人 them. の一人じゃからな。 Well, a lot of them. 友人？誰かと友人になる戦号なんて考え But た there's こと also も the なかった jank. わ。 It's just the story is 彼はあ absolutely なた what よりも一匹狼のように見えることが makes this あるわ。 better than ああ、 many other things. 多分友人という言葉に対する Just 理 the 解 way が they 少し違うからではないのか。 take the story 大多 threads 数の and 人 then 々に just とって友人というのは互いの finish them 光 with the に引きつ animations. けられ Uh, 集まった pull them 同 all 志た together ち with the のことじゃ。 animations. しかしわらわと仙王は Absolute cinema. わらわたちは殺意に満ちた影の中で知り合い、そこで長くとどまっておった。わらわたちを友人にしたのもその影に隠れた殺意じゃ。 Interesting. Hey, look, it's Scalpus. About the moth. 火を追う蛾の中で秘密行動部隊はいつも何を担当していたの？さくらに聞け。それか忘れろ。影に足を踏み入れても今のお前にとって何の役にも立ちはしない。すでに足を踏み入れていると言ったら？ So だっ edgy. たらさっさと出るんだ。でも私の探してる答えがそこにある可能性があるわ。火を追う蛾をもっと知りたい。その光も闇も。闇リツシャ、火を追う蛾の中でお前が見た暗部はまだ光の当たる場所にあるんだ。 Hmm. 火を追う蛾の本当の暗部はここに存在する。ここのどこかにあるんだ。だがそれを探そうとしない方がいい、リツシャ。これはお前への忠告だ。 Talking about Calvin's most unlikely duo in some like sense. だからう Yeah. っかり足を踏み入れたら、その時は生きて戻ってきてお前が残した未完の道を再び歩むことを祈ってる。 Hmm. Yeah, Calvis got that nicer than he appears vibe, and then Sakura's got that darker than she appears vibe. And yeah, they just work well together somehow. Alright. About Elysian Realm 3. エデン、この黄金の庭もあなたの財産だってそう言ったわよね。ええ、メイさん。でも中の飾りは少しエデンらしくないみたい。なんとなくそんな感じがするわ。あら、鋭いのね。あの飾りは黄金の庭のもう一人の主のものよ。もう The 一 other 人の owner? 主？エリシアのこと？いいえ、エリはこれに名前をつけてくれただけ。そのもう一人の主は Ah, メビウス Mobius. 博士よ。私はこの黄金の庭を彼女に送ったの。Hmm. You have yet to meet Mobius. About Eden 1. エレンは私の大親友なの。彼女が融合戦士になる前から私たちは最高の友達だったわ。他の人のこともそんな風に言ってたけど。そう？覚えてないわ。でもエデンは違う。私とエデンの仲は他の人たちよりも親しいの。エデンはね、第7次崩壊の被害者だった。え？あ Hmm. の日、彼女はあの都市で律者の烈火が世界を燃やすのを目撃した。でも彼女は生き残って火を追う蛾に入って融合戦士になったわ。大地を燃やした炎は空の上にある星に触れることはない。彼女は眩しい光を放つ運命なの。あのステージの上でもこの消えてなくなる世界でもそうなのよ。Hmm. Alright. Skip the exploration. Talk to Elysia, Sakura, and Eden.
Speaks so softly about Eden. Yeah. About rankings. ここにいる人たちのほとんどがあなたの強さについて話してたわ。ケビンもか。ほとんどって言ったでしょ。とにかく他の人はまだしも、あなたが第6位だってことは確かに気になるわ。俺は第6位だったのか。どうでもいい。俺は気にしない。Okay. About Mobius 1. 同じ英傑とはいえ、あなたたちは互いをそんなに信頼し合ってるわけじゃないのがわかるわ。信頼できない戦友がどんな結果をもたらすか。英傑のあなたなら私よりもずっと知ってると思う。メイドの汝がどんな世界で暮らし、どんな戦いを経験してきたかわからぬが、信頼というものはわらわの時代では刃でしかなかった。それに殺された者は崩壊に殺された者と比べても少なくはないじゃろう。特にわらわのような者にとって背中を誰かに預けることなどあまりにも贅沢なことじゃ。裏切られるのが怖いのね。いいな、裏切りは恐ろしいことではない。あの時代ではむしろよくあることじゃ。しかしもしわらわが何かに恐れるのであれば、それは多分恐怖そのものにじゃろう。その意味がよくわからないんだけど。Same 人類は未知 TBH. に恐怖を感じる。特に自身の常識とかけ離れたものを目の前にした時にな。あの誰もが戦々恐々とする時代、恐怖が人一人を、多くの人を壊すのはたやすいことじゃった。Okay, I 信 see. 頼は常に恐怖に支配される。わらわにとってそれは刃を自分の首に当てることと何の違いもないのじゃ。何しろ、メビウス博士のような未知に興奮する者は数少ないからの。メビウス博士、彼女とはあまり交流がないと思ってたわ。そうなるはずじゃったが、まさか彼女が自ら毒陽に入るとはわらわも予想外じゃった。あの頃彼女を説得しに来たスーをよく見かけた。あの頃のわらわはまだスーのこともその名前すらも知らなかったが、もちろん彼はメビウス博士を説得できなかった。彼女は毒陽に残り、特別顧問として指揮を兼任していた。それだけ聞くと確かに博士に向いてる仕事だと思うわ。いや、なんというか、学問の点で言えばメビウス博士は確かにあの時代でトップクラスの学者じゃ。天才の中の天才と言っても過言ではなかったじゃろう。しかし指揮においては評価が難しいの。それに自身の研究を中止してまで毒陽に入ったことはあまりにも妙じゃ。きっと何か別の目的があったと思うが、残念ながら最後までわらわはそれを見極めることができなかった。Yeah, I mean, I don't know if that's because he died or humanity got destroyed. I mean, I guess at the same time she died, humanity was pretty much destroyed by the Hersher of corruption. もう歌をやめたって他の人たちから聞いたわ。そう？実は一人でいる時たまに歌うのよ。どうして他の人たちの前では歌わないの？あなたは観客がいた方が好きなのかと思ってたけど。それはみんなに芸術を楽しむ余裕がなくなったと気づいたからかもしれないわ。例えば静かに音楽を楽しんで
終わった後に拍手しながら歓声を上げるケビンとセンゴーの姿を想像できる？できないわね。でも他の人たちならできるかもしれない。ええ、そうかもしれないわ。でも歌うにも気分というものがあるのよ。例えば今日。ええ、今日の気分ならこの曲がいいわ。ミューズの庭第3部第2幕水仙の咲く頃。この曲を演奏するときオーボエを2人増やす必要があるわ。その分フルートの音は少し弱くてもいいの。伴奏のバイオリンはデルバの作の3世紀前の雲杉で作られたものを使うの。 Goodness. あの頃の気候は湿気が高かったから木材の透 Those 音 are 性 some が良く、 specifications. 音色はシルクのように心地いいわ。ほとんど聞いたことのない名前ね。まああの時代の歴史はとうに消えてしまったから。でもこういう話は好きよ。素敵な時間だって感じられるから。そう言ってくれてありがとうメイさん。いつかあの時間をあなたの前で奏でる時が来るかもしれないわ。ええ、楽しみにしてるわ。Okay, and about Mantis. そういえばあなたは随分と前から火を追う側に加入していたようね。いつ融合戦士になったの？メイが考えているよりも早いかもしれないわ。私はケビンの次に誕生した2人目の融合戦士 CM002、 孫を異ない2番手よ。ちなみに私も CM が何の略称かはわからない。聞いたことがあるかもしれないけどもう覚えてないわ。 Seriously, just making complicated voicing again. 本に書いてあるような知識は Yeah. すぐに聞いた方がいいわね。難しい質問を好きなだけ聞いていいの。 I mean, I'm sure there's stuff she can sing that いつも難しい内容を誰 doesn't もが理 need 解できるような accompaniments. 言葉に噛み砕いて説明してくれるから。それでもわからなかったとしても戸惑う必要はないわ。だってその時困るのは I す mean, you ぐ could say だもの。 maybe if she's a perfectionist, then 誰もがわかるようなことは maybe that'd be why, 聞 but かなくてもいいわ。 I sort of doubt that. I don't think it's because she's a perfectionist. I could be wrong. About Mantis. エリシアのところで融合戦士の番号のことを聞いたんだけど、英傑の順番とは一致していなかった。あなたは第8位だけど番号的にはエリシアと近いのよね。 CM004、 それが火を追うがでのわらわの番号じゃ。その意味を汝ならわかるはずじゃ What ろ。 is this? Number 4 4人目 means の融 death? 合戦士。あ Oh, あ、あの that's 頃の the 技 fourth 術 to はまだ begin 成 with. Okay. 熟しておらぬ。様々な副作用が発見された。ケビンの周りにある霊気、エリシアの妖精のような尖った耳、それらがそうじゃ。わらわに関しては多くを語らずとも、これを見てわらわの行動を予想したんじゃろう。その話をするつもりはなかったわ。反感を Turned 抱いて away, るみたい avoids だ it. った。 Yeah. 反感。それで That's も my May's わ response. らわがそうなった事実は変えられぬ。幸いこの技術は改善され、わらわたちのような融合戦士はほとんどいなくなった。さくら、自分のコードは CM004 って言ったわよね。あうん001はケビン、002はエリシア。じゃあ003は誰なの？あ、メビウス博士。わらわを融合戦士にした人じゃ。Hmm. Alright. Kevin, what do you have to say about Elysian Realm? ケビン、記憶体としてのあなたたちが作られた時に所有する記憶は
完全なものなの？そうでもない。センゴが火を追う側の暗部について話してたんだけど、それについて何か覚えは？それを探ろうとするな、ライデンメイ。Hmm. これは僕から君への I'm 忠 guessing 告 that だ。 means he does know. そこに一体何があるの？僕も一回しか行ったことがないから詳しくは知らない。 That's like a 僕が physical 去った後は place? 存在すらなくなった。けどセンゴはここにあるって言ってたわ。君も知っているように、古の楽園は記憶によって構成された空間だ。記憶というものは主観的なものでしかない。ここに残らないはずのもの、その断面は多く、つなぎ合わす時に矛盾が生じることもある。千号が言った暗部、それはその一つだよ。なぜメビウスがそれをわざと残したか、僕にもわからない。だがかつての姿と比べて今のそれはすでに原型がわからないほど歪んでいる。 Mobius again. When are we gonna meet Mobius? それはいいことだ。メビウス、その名前は何度も聞いたけど本人とは一度も会ったことないわ。 Even May's like, when are we gonna see Mobius? あなたたちの言ってるメイ博士はメビウスの相性だったりするの？彼女とメビウスは別人だ。すでに彼女と会っていると思っていた。今までここに来た律者はたった一人だ。彼女が興味を持たないはずがない。古の楽園の今の所有者である彼女が君の存在を知らないわけないんだが。所有者？ここはヨルムンガンドのものじゃないの？この2者は矛盾していない。そう言われると誰かが隠れた様子を伺ってるような気がするわ。それに他の人たちからも話を聞いてる。彼女は警戒すべき人物と。様子を伺う、それだけならいいんだが。Oh boy. This is fine. Well, it's Sue. About rankings. やっぱり第7位の由来が気になるのだけど。数字の7は13の中央値。まるで天秤の視点。 Ah, 互いをつないで中 balance. 立の立場にいる。それこそ僕が託された責 Let's have 任。 someone plotting the shadows. It's 矛盾を調和 fine. し、13人のバランスを保つことがね。それだけの理由で？エリシアはそれに意味があるのだと、そう考えている。Sue's a pretty cool dude. I forget. Is Sue still at three possibilities, or did he like dissolve? Because I have been, like, since I've been following the guide, I've been reading the comics in order as well. He is? Okay. I remember Durandal goes there and gets a suit of armor and stuff. Some upgrades. I just forgot if he was still there afterwards or if he just, like, faded away. The Tree of Possibilities. About Eden. そのあなたが第7律者事件の被害者だって聞いたわ。ええ、その通りよ。あの時の私はオーストラリアのドームにいた。銀河のように輝くステージが終末の炎に飲み込まれた時、私はそこで全ての終わりを Does 見 it 届 mean けた how わ。 to be? After that, we そ don't して know あ right の now? 瞬間、 Okay. 分かってしまったの。 Uh, 私の時代はもう終わったって、あの炎を見て思ったわ。神話の中にある全てを燃やし尽くす炎みたいだって。最後は恐怖しか残らないんだと。メイさん、かつての私は芸術で人を救えるとずっと思ってたわ。けどあの炎で生まれた恐怖、
それは私がみんなにもたらした希望よりもずっと強く、あの頃の私にはどうしても超えられない眩しさがあった。Eden toyed with the goblet and looked at her reflection. Poor traumatized being, yeah. 私はそこで死ぬはずだった。あれは時代の終わり。私は共に行くはずだったの。けど私は生き残った。 And blaming herself. 私を必要としない時代の中で生き残ったわ。ごめんなさい。思い出させてしまったわね。いいえ、謝らなくていいわ、メイさん。もう過去のことだし、あの炎もとうに消えたわ。私は Survivor's guilt, yeah. ただたまにあのステージを懐かしく思ってしまうだけよ。あの時最後まで演奏できなかった曲は私の一番のお気に入りだったから。 Oof. Skip exploration. Talk to Eden. Just Eden. Alright. Well. You also got some other people here. Cabin. About Hershers. With Snifemore, eh. They really like to do that. Yeah, they definitely used Himiko to the max. It's like they're the initial loss and then constantly reminded about it, and then we lose her again in the memory space of the whatever the fire gem's called, and then after that with the memorial or the big oof. Give him a haste, yeah. ケビン、ここはあなたたちの記憶を保存する装置にしか見えないわ。何が言いたい？ここに存在する人たちに会ってきた。火を追う英傑。ただの記憶体とはいえ、彼らの強さは確かなものだったわ。そして、かつての彼らの実力も、あなたとそんなに違わない。でも、それほど強い力を持つあなたたちは最終的に失敗した。一体どうして？本物の僕が君に答えを教えなかったというのに、なぜここに存在する僕が君に教えると思う？ Oh, okay. Good talk, Kevin. The da-da-da returns. Classic. Okay, Sakura? あなたの表情を見ると、あなたはいつも何かを待ってる気がする。同じようなことを言われたことあるかしら？待つ。ここにおるわらわたちにとって、それは何の意味があるのじゃ？時間はここで固まった。すべては終始した定数に過ぎぬ。あなたたちはよく隠し事をする。そうよね。それともここでは自分の判断を信じない方がいいのかしら？いいな、メイドの。汝は間違えておらぬ。しかしあの表情は、あくまで癖が残っただけのものに過ぎぬ。待つことは、かつてのわらわが生きるための要じゃったが、今のわらわの目的ではない。Okay, Calvus, what do you have to say about Kevin? 気になることがあるわ。ケビンに関することだけど。あいつがお前をここに来させたのは、俺たちにあいつのことを聞かせるためだったのか？なんだ、あいつ口が聞けなくでもなったが。彼は確かに
頑くなに話そうとしないことがあるわ。ほう。天下制裁。初めてその名を聞いた時、それはケビンの手元になかった。でもそれがケビンにとって特別な意味を持ってるのは明らかだったわ。意味？あの律者コアはあいつがその手で手に入れたものだ。それがお前の言う意味に当たるんじゃないか。詳しくは俺も知らない。フアに聞いてみるといい。きっと彼女よく覚えてるはずだ。Yeah, Wa's teacher. Well, not necessarily teacher, but superior officer. エデン、一つ質問してもいいかしら。もちろんいいわ。あなたは私の友人だ That も would の。 sound like he's cared so much あな about たが Why. どうして火を追うがに入って融合 Yeah, I 戦 got a bit 士になった soft の there. かわからないの。私から見て、それはス He's ター showing だ the ったあな Demi た side. とどこにつながりがあるのか A little 想像 bit. できないわ。あなたの言った通りよ。かつての私も自分がこんな道を選ぶとは想像もしてなかった。初めて火を追うがの存在を知ったのはオーストラリアのあの大火災の時だった。あの時 Yeah, they got some 全 good てを voice 失 actors. った私は事件の生存者として And the original 火 Chinese を is 追うがの基地に pretty 連れ good て行 too, かれたわ。 I'd say. そこで It's 長い just I'm more 間 used to 治療と Japanese カウンセリングを voiceovers. 受け、火を追うがの戦士たちとも徐々に知り合うことになった。エリシアとはその頃に知り合ったの？ええ、エリは火を追うがで初めてできた友人であり、一番最初に私にチャンスをくれた人なの。もちろん私は彼女を拒んだりしなかったわ。どうして？気づいてしまったからよ。歌い手としてのエデンはもうあの大火災の中で時代とともに去った。その光はもうとうに消えていたの。けど火を追うがとしてのエデンはまだスターのようにこの世界で輝き続けることができる。生きていくなら今まで通りに輝かしく生きないと、そう自分に言ったわ。だから私は火を追うがの一員になって自ら融合戦士計画に参加したの。それはすごいことだと思うわ。そうかもね。融合戦士になるって決めた時エリもびっくりしてたくらいだもの。確かに普通自らそんな手術を受けたりしない。でもそれ以上に立ち止まる自分が許せなかった。エデンの光が簡単に消えることが耐えられなかった。だから手術を受ける前に自分で融合する崩壊獣を選んでもいいかって聞いたわ。自分で決められるの？普通はできないわ。その手術は非施術者の身体状況と崩壊獣遺伝子との適合度が大事なの。けどもし複数の崩壊獣と適合する結果なら博士は選択する機会をくれるってエリがそう言ってたわ。それで何を選んだの？私はこう言ったわ。選べるのなら最も輝いているものをちょうだいと。 What was the most dazzling? Guess I'll try and finish this out. Talk to Elysia. Oh, 情報をたくさん入手したから、まずは手元にあるものをまとめましょう。人々から崩壊の意志と呼ばれる存在、その正体とは一体何なのか、その答えを求めることが私の最初の目的だった。でもここに来てケビンが私に見せたいのはそれだけじゃないということに気がついた。古の楽園、ここには様々な記憶が保存されている。
乱雑でボロボロだけれど、それらをつなげれば完全な歴史になる。過去に存在した光景であり、最後まで崩壊と戦った人々が残した遺産でもある。もしその伝承の意味を理解できたら、私が手にするのは一つの質問の答えだけじゃない。だけど今まで私が見てきた記憶は物事の表面に過ぎない。より深い場所へと至る道はいずれもある名前の前で途絶えていた。メビウス。紛れもなく Oh, is it finally time to meet Mobius? この不毛の荒野を通り抜けて彼女が予定してた点に向かうよう私を誘導してるわ。どうやら彼女に返答しないといけないよね。もうその名前の持ち主と向き合う準備ができたって彼女に伝えないと。エリシア、そろそろ話をしましょう。About Eden 1. ケビン、エデンの歌を聞いたことはある？それは君の探している答えに何の関係がある？ちょっと気になっただけよ。聞いたことはある。美しかった？美しいかどうかはもう意味がない。どうして？あの芸術に耳を傾ける時代はもう終わった。Dang. エデンの本当の歌声もあの時代とともに去ったんだ。I think I can feel a little regret there. Oh, not one. I can't talk to Hua herself. Talk to Sue. There we go. あなたは真相を知っていた。そうですね。否定はできないよ。あなたはその全てを変えられるはずでした。そしたら、もしかしたら、私たちも違う結末を迎えられたのかもしれません。いや、知っているからこそ結末は変えられなかった。僕にできるのはあくまで観測だけだよ。スー、こういう会話を私たちは何回繰り返しました？私はいつも最後にこの記憶を削除します。どうして私を止めないんですか？それは君の選択だから僕が干渉すべきことではない。それにここにいる僕たちは何も変えられないよ。Well, that's depressing. Okay. In the Infinite Shadow 2. あら、来たのね。She was sitting in the lounge as usual. みんなには席を外してもらったわ。その表情から察するに、私と内緒話がしたいって感じかしら。メビウスに関する話がしたい。そう来ると思ったわ。彼女のことに関して今はどれくらい知ってるの？ I guess she created the Mantis Soldiers. 様々な情報から彼女は火を追う側で公言できないような研究を担当してたと考えられる。その中に融合戦士を作り出すことも含まれてるんじゃないかしら。大体合ってるけど完全に当たっているわけでもないわ。融合戦士を作り出す、その言い方は少し不適切ね。 Okay, so she was one of 何せ them. その技術は多くの人たちが努力した結果だから。だけどその応用に関して確かにメビウスの熱は同僚たちよりもと高かったわ。だから、融合戦士を作ったが正しいわね。まあかなり真相に近づけたからちゃんと点数をあげるわ。私に感謝してね。 Oh, thanks. She's a mantis. メビウスは融合戦士で
番号は CM003。彼女とケビン、さくら、それからあなたの4人で最初の融合戦士部隊を組んだのよね。その通り。さて、誰から教わったのか当ててみようかしら。ケビン？違うわね。彼は遠い昔の話をあまりしないもの。じゃあ、さくらかしら。可能性はありそうね。彼女は来訪者に優しいから聞けば答えてくれる。そうよね。彼女が教えてくれたのは番号だけよ。それ以外のことはあなたが教えてくれた。忘れているかと思ってたけど、どうやらメイは私の言ったことをちゃんと覚えていたみたいね。嬉しいわ。And Mobius doesn't get along with you. Part of the reason you put her at 10. 噂話を聞いたけど、彼女とはあまり仲が良くないみたいね。仲が悪い？そんな、ここにいるみんなはお互いに大事な仲間だと思ってるわ。メビウスは他人とは少し違うかもしれない。だけど私は火を追う側に入った時から彼女を知っているし、仲のいい友達よ。みんな本当にそうなの？あなたは英傑たちは団結していないって話していたわ。あら、表現が良くなかったせいで誤解させてしまったようね。一部の議題に関しては確かに意見が分かれたわ。でもそれは立場が違ったからなの。私たちには共通した理想があり集まった。その点に関しては一度も変わっていないわ。Mobius is a flame chaser. 融合戦士、そして約束の惨劇を生き残った。メビウスが13英傑の一員だということは疑いようがないわね。それなら古の楽園には彼女の記憶もあるはず。日の下にある歴史も影に隠された秘密も全ての物語を記録して後世に伝承する。それが古の楽園の存在意義。そしてメビウス、誰もが彼女に気をつけろと言うけれど、誰もが彼女の話をしようとしない。なぜならあなたたちとは違い、彼女は影に生きる存在。彼女こそが火を追う側の暗面だから。正解。へえ。So Mobius is the dark そ side. こまでたどり着けるとは思わなかったわ。雷の律者よりも断りの律者に向いているかもしれないわね。あなたが彼女を隠した理由も大体わかるわ。この大地に起きたことは、 Okay, so Elysia kept 私 her は今 away. の世代の人々が想像しているものよりもずっと複雑。だからこそ私は本当の歴史を知り、封印された過去と向き合わないといけない。エリシア、私にはメビウスの記憶が必要なの。May for a そん reason, な風 yeah. にお願いされるとさすがに断れないわね。さあ、準備して出発しましょう。You're a traitor in the Flame Chaser's trials. Alright. Or no, not this one. There, and... Oh wait, yeah, papers. And flowers. Moba snake. No snip on snake. メビウスのいる場所まで導いてあげる。大変な旅になるわ。彼女と向き合うのなら試練をクリアしないといけない。Alright, basic attack. Gives me some lightning. Alt buffs. Is this just 8 floors again? Oh no, this is a whole run, okay.
I should be able to blow through it fast enough. Boost total damage. Asian. There we go, Bodhi. 電線雷鳴の時コード開始行き The Judgment Cut finisher. 僕はただの傍観者。この先の道がどこに向かうのか、君ならその答えを持っているだろう。Boost total damage, thank you. Story runs are so easy now. Yeah, yeah. This has got to be like easiest mode. I cut through things like butter here. One of drops hit something or is evaded by... Okay, collapse point. Oh. Break the outer shield. Oh, okay. Oh. Darn it. Need to dodge you one more time. Oh well. There we go. Die. Significant reduce story Dakota. Yeah. What the heck happened to the camera there? あなたは記憶の表層を突破して意識によって作られた無名地帯に踏み入ることになるの。It won't just be a simulation. First mode, bombard. Let's see. Let's see, reroll. Can I get? So I can get alt. Alt's not bad. I'll do that. I don't need to think about this so hard. I'd probably win without any upgrades. Okay. Boost elemental damage. Get some SP buffs. Oh, wait, what? What was that? Something appeared? Like it was gonna give me a tutorial, and then it's just like, nah, you're fine. You got this, dog. They popped in and instantly died. この瞬間を永遠に覚えておくわ。これは真相を探す獅子になる。Initial and max SP. There we go, Bodhi. About pushing enemies in the wall around. Ah.
So anyway, I started blasting. どの葉にも新たな文明が誕生し繁栄し最後は滅亡する。それに比べて人の命は瞬く間に過ぎない。 Okay then, so let's see. Bonus combo on hit. And damage taken by all enemies. And is that... Yep, that's a third. I get a Nexus Signet. Yeah, Motto of Bodhi. I have now won the game. Oh, hi there, Benares. Wow. Bye there, Benares. メビウス。彼女も可愛らしい人だけど、ちょっと電波系かしら。けど電波？安心して。メイならきっと彼女をメロメロにできるわ。Let's see. Pressure charge double. Identify Benares, such a dark and funny thing. Yeah, Benares versus the better Benares. 電線雷鳴の時行動開始。 That's a big number. 楽園での旅の最後を迎えても何も得られない可能性がある。 Oh, thanks, し Kevin. かしその前に楽園は君に Very 選択する inspiring. 機会を与える。Elemental Breach. Wow, Nexus Signet. Actually, you know what? I'll take Shadow to Deliver. Benares versus her lifeless body. I'll try that for Bella Benares. Yeah. I don't know what to think. Like, yeah, it is pretty sad about Benares or Bella. I mean, I guess Benares is just the Honkai beast itself, and it didn't really have much of a will before. The driving factor was Bella's core, and then later on the shattered Bella's core that was still inside it. That's what drove it to really protect the Herrscher of the Void. And then Bella was the a copy of Siren's friend. Listening piece. I gotta say, I do love what they did with that, or with Benares in the Herrscher of the Void versus Kiana fight. Benares was on the side of Kiana because only Kiana's path would bring her happiness. Some more SP buffs.
命の時 There we go. Wow. 行動開始行きましょう雷鳴強風よ私に And 服従 perish. しなさい一刀両断 Just landing with the dragon kills あ them なたの姿を見る all. のが好きよ。とても優雅で、まるでダンスを鑑賞してる気分になるわ。SP left boosts damage. And SP left boosts damage. Owenar's one happiness for Siren. Yeah. Yeah, would be the one who gives Siren's fate a happy ending. Yep. I sort of wish Benares was used more. But I think they did pretty well with her story. I'll use Ario. Well, I think Echo of Gold. I haven't gotten all the things for Echo of Gold yet. 電線雷鳴の時行動開始 Health go burr. I didn't even get to use my ult. 私に服従し He's already dead. 調子が良さそうでよかったわ。その調子で前に Let's do the finisher. Finisher lightning. If anything can even survive until the finisher. Densen 雷鳴の時 行きましょう行動開始強風よ私に服従しなさいシドニバットン典型をもって試練を踏破する断りを授けよう。 Oh, wisdom of Bodhi. Combo hits immediately increased. Well, actually, yeah, I'll take that. Otherwise, I may not ever activate his stuff. Reroll. Bodhi. Some SP stuff. See if I can get some of these I've never had before. 電線雷鳴の時 Pop. 行動開始 Everything's exploding. 疲れたならホールに戻って休憩しましょう。話し相手になるわ。Let's see. Final Echo reduces the attack defense and elemental resistance of enemies. Nice. Can I get some more? There's only two choices here. I feel like for the 18th floor, I'll probably have to choose 電線 Mobius. 雷鳴の時 Well, that's a boss, so. I don't know if I'll have to choose Mobius before that. 行きましょう Ganesha. And some other random guy who popped in for a sec.
pity that poor dude that just popped in and 敵に immediately 情けをかける got popped それは himself. 己にとって酷なことになるのを意味する。誰が本当の敵か見極めるのじゃ。Ultimate evasion boosts attack and move speed. Oh, I get another one. Boost all damage taken by enemies. More accurate, Hersher of Thunder, true. Oh. I have to take Elysia. There's only one more left to take of her. Oh, hey! Been a while. Now, countdown? これが全ての刻印よ。準備はいい？ Alright. Wait, but this is only 16 of 18. Huh. I guess I'm not getting that last gold signet. Died so fast, yeah. They put me on easy baby mode. I'm too powerful for easy baby mode. ねえ、 Wait, what? 私のことどう見える？ I'm fighting Elysia? メイの前で武器を取り出したのはこれが初めてよね。どう？私弓が似合うでしょう。私もたまに戦場に出向くの。この弓は私の一番のお気に入りよ。色は制服に合ってるし、細部の作りもよくできてるからとても優雅なのよね。どうやらこれがあなたの言う試練みたいね。そうでしょ？緊張しないで。別にメイを止めるつもりはないのよ。ただこれからの旅にあと少し祝福を送りたいだけなの。勇気、知恵、美貌。メイはメビウスと向き合うために必要なものを揃えた。だけど真面目な私はもう一つあなたに贈り物をあげたいの。例えば英傑を敵に回した時の経験とか。それってメビウスは私の敵なの？どう答えるべきかしら。敵？そうはならないわ。英傑と後継者がそういう関係であってはいけないもの。けどメビウスはつい限度を超えるようなことをしちゃうし、メイは目を引く存在でしょ。だから彼女と交流する時のコツを共有するとでも思ってリラックスして楽しい女の子同士の会話をしましょう。他に選択肢はないよね。いいでしょう。私にとってもチャンスだから。ケビンと肩を並べていた第2位がどんな人か見させてもらうわ。あら、そんなに褒められると恥ずかしくなるわね。まあケビンと比べたら私は多分少し弱いと思うけど、だけど頑張る。このエリシア、メイの期待を裏切らないわ。頭に気をつけて。Wait, transformation progress. Well, bye. It's been a good fight. そろそろ切り上げるわ。He lasted long enough to get a laser beam. 負けたわ。メイったら強すぎ Used to る。 be a hard 他 boss. の人たちに知られたら私の第2位が取られちゃうわ。けどリツシャ相手に I would have liked to fight her at regular strength. 全然本気を出していなかったでしょ、エリシア。 Well, あなたは at た a だ strength that 遊 I んでいた wouldn't だけよ。 immediately delete. あら、メイだって本気を出してないんじゃない？心が通じ合っているのかしら。二人とも全力を出さなかったわね。とにかく今のメイならメビウスと向き合っても問題はないと思うわ。 A beam of light appeared in the distance and formed a glistening door in the air. さあ、約束を守るわね。
彼女は扉の向こうにいる。安心して進んでいいから。でも、あまり調子に乗っちゃダメよ。彼女は第10位だけど、一応英傑の一員だからね。May didn't move. どうしたの？まさか、私と離れたくないの？私はこれから何と遭遇するの？それは自分で見極めてみて。なら聞き方を変えるわ。古の楽園、この巨大な記憶解雇装置、これらが存在する意味は一体何なの？データベースとしては効率があまりにも悪い。伝承のための試練の場としてはコストがあまりにも高 Deep い。 sequence? 一人の興味から Do I have to do 全員 like の賛 hardest 同を mode 得ら or れると something? は思えない。 Because あなたた I've ちにとって beaten 古の楽園には 2.5何か重要な意味があるは a ずよ。 few times. そして I それこ haven't そ run into が her yet. ヨルムンガンドが今まで守ってきた Or is it just she 本当の理由 cycles out every now and そ then? れは本来なら来訪者が旅を始めるときに教えられること。なのに私は今でも何も知らないわ。それともその質問の答え自体が教えられないような秘密なの？まあまあ、私たちの間に秘密なんてないでしょ？ Oh, the boss unlocks after doing story. 古の楽園が存在する Okay. 意味ね。That would explain why I've never seen her. 少し考えさせて。多分、正解をあげることはできないと思う。だって人によって、古の楽園は全く異なる意味を持つから。エデンにとって、それは美しい過去。戦号にとって、それは戦争の続き。メビウスにとって、それは成婚計画の派生。彼女が人生をかけた夢と追求そのもの。そしてケビンにとって、それは一つの象徴かもしれない。英傑がこの世界に存在していたという象徴ね。けど、私の考えが聞きたいのなら、それはもっと簡単よ。古の楽園は、美しいおとぎ話が記された絵本みたいなものなの。一つの時代、一つの旅。それから13人の人生すべてをね。何を言っているのかよく意味がわからないわ。メイ、私たちの時代、火を追う蛾の話をするとき、あなたは何を思い浮かべる？荘園と戦火？それとも廃墟と焦土？もしくは災害と犠牲？みんなそう言うけれど、本当は違うの。あの消えてなくなる時代でも、人々は変わらず、明日の朝食は何にしようとか、給料が出たらどう使うかとか、そういった話をするのよ。そして愛も変わらず、数年、もしくは数十年の時間がないと実現できないような夢や計画の話をするの。たとえ世界が終わろうとしている日でも、明日への期待を抱く人がいる。文明が暗闇の中で揺れる時にも光は生まれるの。そしてそんな世界に13人の素晴らしい人たちがいた。文明が滅亡すると知りながらも胸を張って生きた自身の姿を永遠に歴史に刻むため、最後まで必死に抗ってた。古の楽園が記録しているのはそういう単純なストーリーなの。それだけの理由で？私にとってはね。でも私らしいでしょ。このストーリーには苦しみと失敗があって、裏切りと別れがある。だけど同時に幸せと喜び、そしてぬくもりと感動もある。悲しみは消えないけど、温かい気持ちも心の中で大切にされる。だから私はこう言ったの。私たちの記憶を全部残しましょうって。後世に伝えるべきものは憎しみと使命だけじゃない。この時代の素晴らしさを知ってもらわないと、未来の人たちは私たちが戦った意味を理解できない。冷たい知識と技 I 術 feel は like it's 教科書 probably に記 best され touched ている。 on like this. 英傑たちが伝承すべきものは It sounds like 英傑としての栄誉と the previous era was この火を追う旅の中での very logical 私たちの魂の拠り所。 and 後世のあなたたちには
私たちの人生の足跡。I don't know. I mean, we do see bits of the past here and そ there. してその中から I think we see the best bits of the past, most interesting. There wouldn't really be much to expand on there. Elysia looked to the door. No, she looked beyond the あの door. 扉の奥でメビウスがあなたを待ってるわ。でも彼女は旅の終点じゃない。あなたは彼女を乗り越えてより遠く、より深い過去に行くの。メイなら遠くまで行って歴史に埋もれた真相や人類の運命の分かれ目を見ることができるかもしれない。火を追う蛾が人類の文明のために行った全て、それから火を追う蛾が犯した取り返しがつかないミスも。まあ結果はどうあれ私たちの時代は終わった。そして私たちはそれぞれの使命を果たした。たとえ世界が英雄によって救われなかったとしても、少なくともあなたたちは生まれてきた。それが私たちの望んだ結果よ。人類がもう一度 Doesn't チ seem ャ why ン the スを flame 手に chases し is た what の they だ。 did. もちろん It's fair. 神聖の時代にも様々な Well, トラ we ブル already が have, 訪れ yeah. 難題や They 試練 are にぶつかり interesting 立ち characters. 止まることもあるけどそれはあなたたちが解決すべき問題よ。きっとあなたたちはちゃんと答えを出せるもの。背負わされて前を向くのではなくて、誰かが選んだ道をただ進むことでもない。どうしたい、どうするべきか、そう考えながら自分自身の運命を、刻印を決めるの。自分の意志で自分が決めた目標に向かって自由な方法で自分が主役の人生を全力で歩むの。ほら、私はそうだし、みんなもそう。私の知ってる時代、そしてその時代が生んだ13人もそうだった。幾千万の奇跡が混じり合い、巡り合い、ここから花が一斉に咲く奇跡が生まれる。英傑の物語は少しは啓発になったかしら。きっと答えは決まってるわね。それが一番よ。そう思わない？だから古の楽園に何の意味があるかという質問に答えはない。少なくとも提案者である私はそう願ってるわ。その意味は来訪者自身が決めるべき。みんな自分自身の答えを手にするんだもの。全ての真相を見届けた後、誰かの理想を続けることを選ぶのか、それとも暗闇の中で眉を破って蝶になり、私たちが考えたことのないような道を切り開くのか。私の豊かな想像力なら数十数百もの結果を思いつくことができるけど、私が言っても何の意味もない。その心に答えがあることが一番大事だから。とにかくメイ、あなたのことを応援してるわ。だってあなたは私と同じ可愛くて優しくて純真で強い美少女なんだもの。 Classic どこでも今 Elysia. でも可愛い女の子にできないことはない。その点だけは何があっても変わらないわ。ありがとう。あなたがこんなに話しているのを初めて見たわ。こんな私はちょっと慣れないかしら。私に勝ったご褒美ということにしましょう。実は結構緊張したのよ。ちゃんと言いたいことを伝えられていたかしら。緊張？全然わからなかったけど、少なくともあなたが第2位である理由が分かった。英傑たちのもう一人のリーダー、確かにあなたには相応の器と資格があるわ。ありがとう。私もそう思ってるけど、やっぱりこういう真面目な雰囲気は苦手だわ。さっきの私は忘れて。今までのような感じに戻ってもいい？ええ、お好きにどうぞ。私は嬉しいわ。メイと一緒にいて嬉しくならない人はいないでしょうね。じゃあ私はホールに戻って待ってるわ。メビウスのこともよろしくね。
Pink dots of light gathered in May's hand and transformed into the shape of a flower. これはちょっとしたプレゼントよ。エリシアから一時的に卒業した記念にね。今日の質問について他の人たちのところでは全く違う答えをもらうこともあるかもしれない。これは長い旅になるわ。立ち止まることも何も得られないこともあるかもしれないけど、それは必ずしも悪いことじゃない。何かを成し遂げて何かを達成したから前進するというわけじゃないの。空虚、迷い、ためらい、自己否定。一人の人生にとってその過程にはちゃんと意味がある。ここにいる13人がかつて体験したようにね。ほら、彼らはあんなに誇らしげに生き、信念を貫き、命で文明の昇華を奏でた。これは英傑と呼ばれた人たちの物語。13人の出演者が完結させることができなかった旅、だけどメイ、あなたの旅はまだまだ続く。そうでしょ？なら心のままに進みましょう。足跡をたどってあの火を追った生徒を見届けなさい。最後は死した者たちの墓を越え、私たちが作れなかった未来を作りなさい。行きましょう。メビウスは扉の向こうにいる。Okay. Time to meet Mobius. 行きましょ The う。 Snick. 伝染雷鳴の時。He stepped over the threshold and walked deeper into the shadows. ここはあら、珍しいお客さんね。誰？律者のお姉ちゃん、一緒に面白いことをしよう。はあ、そんなに緊張しないで、お姉ちゃん。別に食べたりしないから。それとも、Oh, どうすれば that is a 私を very 食べ big られるの Mobius. かを考えてるの？律者さん。悪いけど、そんな趣味はないわ。お姉ちゃんたら冷たいね。 And at first I was like, what's 私 going は on? ね、 And then I realized that あなたが初 May めてこの standing on the 古の楽園に platform is 入 what った she's 時 holding. からずっとあなたのことを見守ってたのよ。見守る？伺うの方が正しいんじゃなくて？どうかしら、メビウス。つまんないの？せっかく素敵な第一印象を残そうとしたのに。待って。単にこういうの好きじゃないのかな？じゃあ、お姉ちゃん、ここ、暗い、怖いよ。お姉ちゃん、私を連れてって。もういいわ。Terrifying. Is he just 律 giant 者 person さ or snake ん、 people? Yeah. 他人の家にいるときは基本的に家主を立てた方がいいってこと教わらなかった？いいえ。私のことを知ってるんでしょ？それともメビウスという名前以外彼らはあなたに何も教えなかったの？ Voice sounds 確 familiar. かに、あなたに関することはあまり教えてくれなかったわ。けど、あなたには気をつけろって、誰もがそう口にした。それなら、どうしてあなたはここにいるの？どうして何の警戒もなく私にそこまで話すの？
May suddenly realized something, but it was too late. おいで、かわいいラットさん。 A shadow crept up her skin, and tempting whispers slithered into the fissures of her mind like a snake. メビウス、あなた。ここへ、もう少し深く。そこにあるわ、無限の刻印。あなたに渡しましょう。 The あな heck? たがもう一歩前へ踏み出してくれたら、あと一歩でいいから。Hmm. 自分の運命と向き合うと決めました。私は Huh? 現実に戻ったの。どうして？ May looked around and found herself in the same old lounge as before. 今のは一体。あら、もう来たの？ Huh? お姉ちゃん。やっぱり律者は他の人と違うね。ますます興味があるわ。Hmm. あなたのおかげで私はここにいるわけだし。あなた、どうして私の邪魔をするの？邪魔？まさか気絶するのが早すぎて私の話を聞いてなかったのかな。あなたの行きたい終点は今あなたがいる起点よ。バカバカしい。まあそんなに怒らないでお姉ちゃん。今あったことが気になるんでしょ。実はね、私の刻印は他の人と少し違ってるの。特に伝承の仕方に関してはね。そうね、もう少し深く入ってみるのはどう？無限の刻印、あなたに最も適した方法で渡すから。あら、誰か来たと思ったら親愛なるメビウス博士じゃない。ここで会えるなんてね。あなたは緑が青々とした場所にしか現れないかと思ってた。エリシア、会えて嬉しいわ。でもメイと一緒に楽しいことをするって約束したからごめんね、付き合うことはできないの。 Green woman versus pink woman. さあ、メイを私に返してくれる？こっちの約束の方が先だから。エリシア、これはあなたとどういった関係なの？友達っていう関係かな。仲がいい。すごく仲がいい友達とか？ Versus メイ、 snake. あなたはどう思う？黙って。私があなただったらそんな風にあちこちに顔を出すことなんてしないよ。この裏切り者。Hmm. 裏切り者？何を言ってるの？私はスーじゃないから未来のことなんて見えないわ。けど私は自分を、エリシアを信じてる。私がここにいる人たち、あなたを含めてみんなを信じてるようにね。あ、待って、まさか裏切り者ってメイのこと？そんな風に考えないで。ちゃんとあなたのことも思ってるから。よく聞きなさい、新入りのお嬢さん。あ、違う。ビリビリするお姉ちゃん。その人に気をつけた方がいいよ。古の楽園の中で彼女は一番信頼してはいけない人。ほんの少しでも信用しちゃいけないの。誰かに教えられた答えを受け入れるつもりはないわ。私は自分でそれを見つけるもの。あなたを説得するために私は時間と労力を費やさない。今のは善意による忠告だから。だけど賢く振る舞った方がいいと思う。でないとあなたはいつか代価を払うことになる。ええ、私たちは代価を払ったの。
危なかったわね。メビウスはいつも私の想像を超えることをやらかすんだから。でも残念。彼女のことは嫌いになれないし、悪口も言えないわ。そう。私から見てあなたたちの関係はあなたが言ったように仲がいいとはとても思えないけど。まあ、私は本当に彼女のことが好きよ。ほら、小さくて思わずいじめたくなっちゃうほど可愛らしい。じゃあ彼女の言った裏切り者は？ふむふむ。話す気はないよね。それとも時期尚早ってところかしら。とにかく私のあなたに対する判断には影響しないわ。あなたの記憶体はここに保存されている。つまり隠された事情があるということよ。私はこの手で真実を明らかにする。ええ、そう来ると思ったわ。やっぱりメイのことが大好きよ。Hmm. Wait, it says 35 out of 35. Here it says 34 out of 35. What? Check this in the shadows. Maybe that's it. While learning about the flame chasers, gradually came across more info about Tragedy the Binding, and about Mobius. Without using her when May asked Elysian about Mobius, she fought May as a test. Without using her full power, she lost. Okay. There was a record of the lives of 10 people. Wait, 10? I didn't really count. There's only 10 of them here. Huh. Ryan finally met the one named Mobius. All of the moths like her because of her kindness. Whenever she's brought up, everyone mentions how kind and caring she is, and how gifted she is at biology. As the moth's leading researcher, she's known for being humane and always taking great restraint in her research, so there's no reason to be suspicious or say no if she asks you to take part in an experiment. Uh-huh. I see. Okay there, Mobius. あら、彼女だったなんて厄介なことになるわね。あの緑色のお嬢さん。お姉さん。Must be 10? I don't know. I have to double check そんなの失礼よ。 how many remembrances there are. おばさんかおば。博士、彼女のことは博士でいい。はあ、あなた、どうして。 She wasn't surprised because the voice came abruptly. Even though she rarely met the other girl, 50,000 years together was enough for them to get to know each other. And out of responsibility, the other girl also had the obligation to understand everything about the realm. 心配しないで。あなたの言いたいことは分かってる。普通なら私はそちらに行ける能力を持たない。だから私は自分の声を録音してメッセージとして未来のある時点に送ったんだ。Oh? 録音。うん。簡単に言うと、今の私はあなたの言葉にすぐ返事することはできない。さっきみたいにあなたの言いそうなセリフがはっきりと予想できるケースなら別だけど、そういうケースは Remember this 何 interaction 度 with もある Daniel? わけじゃない。 Okay, this must be one of the things they added. 雑談せずに本題に入るよ。あなたが知ってるように、博士は研究を一時的に中止して私に新しい仕事のリストを渡した。その一つには完了させなければいけないと書かれていて、少し言いにくいけど、
あなたの協力が必要だ。協力？うん。タイプライターの内容が必ず客観的だってことは知ってるけど、やっぱりやめておく。あとは私が操作すればいい。彼女の言葉をそのまま伝えるのはあまりにも恥ずかしすぎる。まずはあなたに接触したもう一つの理由を話そう。簡単に言うと、古の楽園に何らかのエラーが発生してる。具体的な原因は今調べてるけど、私と違ってあなたは記憶で作られた存在だから、今の状況を何とかしないとそちらにもエネルギー切れが発生するかもしれない。つまり一時的に稼働不能になるかもしれないんだ。意味がわからないわ。あなたは自称フェアリーランドから来た妖精で、人間のように決められた寿命はないけど、何らかの原因によって永眠してしまう可能性があるんだ。もしタイプライターが何かの異常を記録した場合は、できるだけ早く連絡してほしい。一番の異常はあの博士だと思うんだけど。でも安心して、クラインが本気で協力が必要だって言うなら、私は心に留めておくわ。いざという時には魔法も使えるしね。いや、可能な限りあなたが以前話してたような魔法は使わない方がいいと思う。今までに検出されたデータによると、その過程は非常に緩やかだけど、あなたのエネルギーは、というより魔力は減衰し続けてる。もちろん彼女に作られた存在としてあなたたちはあまりにも似てるから、あなたを説得する能力なんて私にはないと思うけど。Excuse me. とにかく忠告として覚えてて、送れるデータには上限があるから、まずは要件を先に済ませるよ。 Guessing the タイプライタ Elysian ーが Elf 最近出したデー is タを Elysia's 見せて creation? もらえる？ Well, it still says 34 out of 35. What else do I need to do? Wow. Wow. Oh, achievements, defeat Elysia. Okay. Holy cow, defeat her 24 times. Goodness. So, well, now it says 35. How do I continue this? One chapter? Oh, wait. Missions? Chapter 2? Oh, okay, I guess talk to them in the lounge. Wait, where's Calpus? He over here? No, it's Sue and Hua. Oh, maybe it'll reset or something. Okay, well, I guess that's how I'll continue then. I don't know if the chapter progress is only like 52% because of the remembrances? No dime chapter above chapter progress. Ah, oh, that one.
Make your progress. Next, we have more interesting stories you can start from right here. I don't want to do that right now. No, don't make me go there. No, I don't want to. Cease. I just wait a little bit, will let me go. And switch back. Yeah, I just don't want to get thrown into a cutscene or anything right away. Well. Oh, okay. I'm not. Yeah, if this episode completion is only 52.5%, I'm guessing it's the remembrances. So maybe there are different remembrances for each chapter? Maybe? I don't know, that'd be a lot of remembrances. Anyway. I will continue this next time. That's a pretty good stopping point for today. Hey, what's this? Boink. So I normally do this on Mondays. Last week was entirely Night Rain because that's a new game I was really into. But I will probably continue this next Monday. Let's see. Tomorrow I will be doing some more Night Rain. Thursday I'm gonna get in some Trails in the Sky SC. And then Friday, new Path of Exile League drops, so I'm gonna get in on that right away. That is the plan for the rest of this week. Normally I do, like, this on Mondays, and then Tuesday, Thursdays are games that I rotate through more. And then Friday is Trails in the Sky. Been working through that series. Like I said, since Path of Exile is dropping a new league on Friday, I'm gonna try and get Trails in the Sky in on Thursday. But yeah. Rarely I will replace days with other stuff, like this Friday, and last week, like I said, it was all Night Rain, but mostly that is the schedule. And then Sundays are like a wild card. I do Sunday afternoons. I normally don't go this late, but I just felt like finishing up that part of the chapter there. But yeah. Yeah, thanks for sticking around. And if interested in social media, there are links for Discord, Twitter, Blue Sky, YouTube. You can always find them in my About section on Twitch here, or under the socials banner. And for anybody watching the VOD on YouTube, if you ever want to watch live, there will be a link in the video description to my Twitch. But, yeah. Good stuff. Very interesting Elysian Realm stuff. I look forward to continuing it. I want to definitely find out more about Elysia. He's very mysterious. Water, food, go rest? Yeah, yes, I should. Yeah, like I said, thanks for being here. Hope you have a great rest of your day, night, whatever, wherever you are. And I will see you around. Bye-bye.